Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Bonzour e bienveni dan Ou koze nou tande. Apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, ou kapav apel nou depi enn telefonn portab normal, enn portab malin, kouma nou dir, e enn portab ki ena YouTube, ena tou bann akse, e ou kapav apel nou depi lor enn laliny normal, enn laliny swa MyT, swa ninport kel lot service provider, Emtel par exanp, e ou koze ou, deki ou gagn laliny, e ou pa bizin atann mwa reponn ou imediatman, e mo pou les ou koze, e a enn moman done, kan ou termine, ou res an lign, e mo fer enn ti komanter, e le dernie mo est touzour a loditer, a bann internot. Donk, 54 56 68 69, se le nimero ki ou bizin apele pou ou intervenir dan nou lemision, Ou koze nou tande, Connecting Mauritians Around the World. Me avan ki nou pran ou lapel, nou propoz ou enn revi de la semenn e prezante par Faria, e li pou dir nou rapidman les grands événements de la semaine. Ena, ou kone ki deba bidzeter pe kontigne, e seki inn fer boukou bann dimoun tike, boukou bann obzervater inn trouv sa inpe onte de la par du Speaker, so latitid, so konportman par rapor a bann depite eli e de lopozision e so parti pri, ouvertman, san okenn pider, an faver de lalians gouvernmantal, setadir mazoriter o parlman. E donk nou ekout Faria. Faria, bonzour. Bonjour chers internautes, les Mauriciens et la diaspora. Pour commencer, ce lundi, affaire de constituency clerk, le directeur des poursuites publiques a décidé de ne pas faire appel du jugement de la cour intermédiaire en faveur de Yogita Sawmynaden. Les chances de gagner une telle action sont jugées quasiment nulles. Accusation provisoire contre Sherry Singh rayée. Le tribunal de Port-Louis a annulé l'accusation provisoire de fraude contre Sherry Singh, l'ex-CEO de Mauritius Telecom. Il était poursuivi pour une fraude de plusieurs millions de dollars liée au Smartbox 4K Showmax en 2018. Suspension de l'assistant du DPP, Roshan Santokhee a été suspendu par la Judicial and Legal Services Commission après avoir participé dans une activité politique en mai. Des photos le montrant en compagnie des élus du gouvernement lors d'un déjeuner qui ont fait buzz sur les réseaux sociaux. Le début de débat budgétaire. Arvind Boolell exige des explications de la part du gouvernement. Comment ils financeront les mesures annoncées par le ministre des Finances, Renganaden Padayachy, vendredi dernier. Du côté du gouvernement, Maneesh Gobin présente un bilan positif et met accent sur la justice sociale. Mardi, le commissaire de police perd sa bataille contre les frères Bissessar. La Cour suprême a rejeté la demande du commissaire de police visant à contester la liberté conditionnelle d'Akil Bissessar. Le débat budgétaire se poursuit avec Joanna Bérenger affirmant que le budget compromet l'avenir des jeunes et ne freine pas l'inflation. Du côté des Rouges, Stéphanie Anquetil a été expulsée après avoir sévèrement critiqué l'inefficacité du budget et dénonce l'allocation de 5000 roupies pour les femmes victimes de violences conjugales. Mercredi, PNQ sur l'affaire de Kavira Mano. Arvin Boolell konfirm ke Kavy Ramano n'a pas cessé les activités de notaire après sa nomination comme ministre. Il demande au Premier ministre de sanctionner le ministre de l'Environnement. Lors de la conférence de presse de l'opposition sur le PNQ, le député du MMM, Reza Uteem, affirme que Kavy Ramano n'a ni le droit d'opérer comme notaire, ni le droit d'employer du personnel depuis sa nomination. Allégation de pot-de-vin contre Rajan Dhalia. Le chef enquêteur de la Financial Crime Division, Poonoosamy Mooneshwamy, a été de nouveau appelé à témoigner à la barre dans le cadre des allégations de pot-de-vin contre Rajan Dhalia à la cour de Port-Louis. Jeudi, un piéton de 42 ans, habitant de Vacoas, a été retrouvé mort après avoir percuté un tram à la station de Sadally. Le victime marchait sur les rails au moment de l'accident. Metro Express Limited affirme que cet espace est interdit accès aux piétons. Mauritius Telecom annonce une croissance de 11,2 % en 2023, atteignant un chiffre d'affaires de 12,7 milliards de roupies et un bénéfice net de 12 milliards de roupies. Le CEO de Mauritius Telecom attribue ce succès à la stratégie et à la perspective de la compagnie. Vendredi, le PNQ du leader de l'opposition était question sur les paris de jeu. Arvin Boolell a soulevé des questions sur la révocation des licences des bookmakers. Le ministre des Finances a nié avoir informé de la situation. Après des échanges tendus, le speaker a expulsé le leader de l'opposition. La production sucrière en 2024 est estimée à 250 000 tonnes, basée sur 2,5 millions de tonnes de canne à sucre avec extraction de 10 %. La récolte commencera le 24 juin avec l'usine Alteo à l'Union Flacq et se terminera à mi-décembre. Les employés du Casino de Maurice ont voté contre l'augmentation salariale de 10 % proposée par la SIC. Ils réclament plutôt une augmentation de 18 %. Merci à votre écoute. Au revoir et à dimanche prochain. Voilà, merci à Fariha et pour la revue de la semaine. Et bien entendu, c'est un indicateur, une indication plutôt, de ce qui passe sa semaine-là. Et ou pa oblize, bien entendu, intervenir lor bann tem, lor bann aktivite ki Fariha inn fek prezante dan so revue de la presse, revue de la semaine, pardon, e ou kapav swazir ninport kel ot size ki interpel ou, e nou koumans pran nou premie lapel. Nou ena, donk, mo get enn kou. Donk, nou ena Yogita Babou, e nou pas Yogita Babou imediatman, ki pou fer nou enn rapel de lapres etranzer selman, setadir ki lapres etranzer pe dir zordi, e answit nou pran bann lapel, koumsa nou fini gagn enn lide, e o kour de lemision, e nou pou revinn lor les titres de la presse locale. Donk, nou pas ou enn ribrik ki nou apel, bien sûr, les titres de la presse étrangère. E Yogita, bonzour. Bonjour Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère ce dimanche 16 juin. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor Hunter Biden, ki le fils du président des États-Unis, Joe Biden. Lazistis amerikenn finn deklar so garson koupab. Li ti inplike dan lasa d'enn fizi ki ilegal parski li enn konsomater de kokainn. Joe Biden pe dir ki li fer lazistis amerikenn konfians e li pou kontigne epol so garson. The Observer pe raport lamor de wit solda izraelien dan lager a Gaza. Li paret ki sa bann pert de vi la pou aksantie lademand di piblik izraelien pou enn sese-lefe. Le Figaro an Frans finn interviewe ansien prezidan de la Repiblik Nicolas Sarkozy, ki pe dir ki disolision di parlman kapav amenn le kao dan le pei. A savoir ki le prezidan Emmanuel Macron finn disoud Lasanble Nasional le 9 zin dernie. Lemond pe koz lor manifestasion kont lextrem drwat dan plizier lavil kouma Paris, Marseille, Strasbourg, Bayonne, Nantes, kot 250 000 personn, inklian sindika e parti gos, finn manifeste samdi kont Rasanbleman Nasional avan bann eleksion lezislativ previ le 30 zin e le 7 zilye. Times of India an Inde pe koz lor lager Risi-Ikrenn. Prezidan Volodymyr Zelensky inn al an Swis pou le some de lape pou diskit propozision de lape de Kiev. E ena plis de 100 leaders ki pe partisip dan sa some la. Antretan, bann bonbardman pe kontigne ant Larisi e Likrenn. Times of India pe osi koz lor some G7 ki pe deroule an Itali e la rankont di Premie Minis Narendra Modi avek la Premie Minis Giorgia Meloni e le Pap Francis e plizier ot leaders kom Emmanuel Macron, Rishi Sunak ki pe partisip dan sa some la. Le Daily Maverick an Afrik di Sid pe koz lor lazourne la pli long o parlman, kot finn rekonstitie tou bann manm e le prezidan di African National Congress, Cyril Ramaphosa, finn reeli kom le prezidan de Lafrik di Sid le 14 zin. Di kote spor, Lero 2024 finn debite an Almagn vandredi 14 zin e li pou termine le 14 zilye. Ena plizier match ki finn deroule samdi. Itali, Albani finn termine lor enn skor de 2-1. Espagn, Lakroasi 3-0. Ongri kont Laswis finn termine lor enn skor de 1-0. Pardon, 1 a 3. Azordi, Langleter pou zwe kont Laserbi. Di kote Lezetazini, le Washington Post finn koz lor inondasion ki finn gagne dan le sid de Florid apre le pasaz di tanpet Invest 90 L. Le gouverner DeSantis pe dir ki se pa sanzman klimatik ki finn provok sa sitiasion la. Voilà un peu les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche 16 juin. Merci. Mersi, Yogita. E nou ena enn lapel, e larezi. E enn ti minit, an atandan, nou rapel ou ki boukou obzervater pe kritik ouvertman le konportman di Speaker de Lasanble Nasional, Soojdev Phokeer, e nou, alo? Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour, Bhai Habib. Ki manier, touzour, wi, touzour mo koz lor Big Zé, Bhai Habib. Ale, koz lor Big Zé mem, pena problem. Bhai Habib, Big Zé, mo trouv gouvernman dan parlman. Zot pe dir, zot pe dinamit tou bann fon, tou bann kas pe ale. Me selman samem lopozision, kan li al andeor, kan li al andeor, li pe dir nou pou ogmant tel zafer, minimum vital nou pou done, nou pou donn tel zafer. Mo pa kone which is which ki zot pe koze. E mo bien konn zafer, Bhai Habib. Sa Big Zé la, ou pa pou kapav satisfer tou dimoun. Mwa, mo ena kat, fek mwa, mo ena kat zanfan, Bhai Habib. Mo pou kapav satisfer mo kat zanfan, Bhai Habib? Si mo pou donn enn enn linz, lot la pou dir mwa, to kone sa linz la pa bon. Landime, samem zanfan li pou dir sa linz la korek. Me samem gouvernman, Bhai Habib, samem gouvernman kan lopozision ti dan gouvernman an 2013, kan Anerood Jugnauth ti pou dir ti pe donn pansion pou fer li vinn 5000. Samem bann Bérenger, Ramgoolam dir, non, pa pou kapav done, inposib, inposib, inposib. Me zordi, zordi zot pe dir koumsa tou pou kapav done. Ou kone ki zot pe rod fer la? Bann lopozision pe rod fer enn zafer la, Bhai Habib, dime zot pran gouvernman, tou loan bann dimoun pou write off, dimoun, tou lartik pou bese, tou zafer pou bese, lalimier, delo, kouran, tou travay kan pou pase, tou pou met o grasi, tou zafer pou met o grasi. Sa, dan antie lemond, okenn gouvernman pa'nn fer. Seki zot pe dir, manti, manti, manti. Zot pe koz tou manti sa, zis pou gagn sa pouvwar la, parski zot fini ariv zot dernie la. Ou pran Ramgoolam ek Bérenger, ou pran Ramgoolam ek Baichoo, met zot de la ansam, li fer ou 150 banane. Ou pe al, tou sa bann dimoun zenes la, pe al vot bann dimoun ki 150 banane pou vinn sanz pei, enn laptop, enn WhatsApp, nanye zot pa kapav servi. Letan tou sa bann parti ki pe vini nouvo la, Bhai Habib, ou trouv zot la top teknolozi. Mwa, mo dir bann zenes, bizin pran bann bon konsians, bizin vot bann dimoun ki bizin vote, bann dimoun, pa vot pou bann dimoun Souran Dayal, Bechoo, ou gagn soz, Nomesh Bandhu, ou gagn Jeetah, pa osi Rajesh Bhagwan. Rajesh Bhagwan, tou sa koze li koze la, eski li, dimoun li nef fwa, 10 fwa. To ena enn lanpwint laba, laba Beau Bassin, Rose Hill ki to'nn fer laba, dimoun laba dir nanye li pa'nn fer. Nek bann la met so nom, sipa dinozor, sipa bann la met so nom, sipa bouldozer, nanye li pa'nn fer. Zot koz tou sa bann zafer la, ladrog, sa la, me kan to ti depite, nef fwa to'nn eli, trwa fwa, kat fwa to'nn minis, to pa kone to pena ladrog dan to plas laba. Vwala, e mo pa pou al diskit avek ou, e li evidan ki ou enn partizan di gouvernman, di MSM, nou kone ou res dan nimero 8, e se pa enn problem, nou respekte ou lopinion, mem si nou pa dakor avek ou, e kan ou pe koz dinozor, e ou pran le de leaders de lalians rouz, mov, ou azoute, ou fer 150 an, mo pran selman laz de Sir Anerood Jugnauth, e le regrete Sir Anerood Jugnauth, e ki ti ena, mo krwar, 85 an, kwa ki laz li ti ena kan li ti ariv Premie Minis. Donk, nou, soyons un petit peu justes et honnêtes, intellectuellement parlant, e nou rapel ou ki ou pe swiv nou lemision Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World, e nimero se 54 56 68 69. Apel nou e intervenir. Nou deza ena enn lapel la, mo krwar li Moris mem. Vwala. Alo? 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 Alo, wi? Habib? Alo, wi, koze, mon ami. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Ale, Habib, mo pe dir ou, dimoun la kapav dir seki li anvi li, me se ena 82 seki nou fer. Mirak la, se bann mezir ki ti pran 82 la. Se bann mezir ki nou pran la, Habib. Wi. Pa ti bann mezir fasil sa. Ena dimoun pa konpran. E sa mem ki zordi pe aport so fri sa. Parski leta ki ti abitie sa, ki ti lor la. E ziska zordi, personn pa ankor retir sa. E sa mem ki pe amenn zordi, kouma dir, pou Paul Bérenger, li met enn ti larzan ki zordi, larzan la pe, e la pe rekolte, se la dimoun la pa pe kone ki pe fer, pe gaspiyaz, pe fer seki zot anvi. Sak pwen la mem, mem, sak pwen la mem, mem dan gouvernman. Gouvernman la pou marse li. Dimoun pe dir, lot la kritik lot la, lot la kritik lot la. Mo dakor, mwa. Ki leta la, se 80 ki, Anerood Jugnauth pa'nn dir lor Bérenger, ki Bérenger pa'nn dir lor Jugnauth. Ena kan zot vini an 2005, 2000, 2005 la. Zot travay, be. E tou dimoun kone pei la ki atann progrese an 2000, 2005. Konbien pilie, nouvo pilie nou mete. E se la ki arive. Dimoun pena rekonesans. E se sa ki mo pe dir ou, mwa. Ler dimoun la pa gagn traka, dimoun pe dir ou, lalians la pa pou dire, mwa, mo dir ou lalians la pou dire, li, e zot pou fer mirak. Pa sa mirak ki bann fos, fos mirak ki bann la, li pou fer la, zordi ki so pe monte, lavi pe vinn ser. E mo pe dir ou, nou pou fer mirak e lepep la pou gagn satisfaksion, bann ami. Vwala, se enn lopinion ki nou touzour respekte e nou pa pou fer okenn komanter pou lemoman. Nou zis rapel ou ki ou pe swiv nou lemision Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World, setadir enn potansiel de 1 milion adilt 18 plis a Moris e apepre 400 000, 300 000 a 400 000 ki viv dan bann pei deor, setadir an Frans, an Angleter, an Ostrali, o Kanada, an Afrik di Sid, an Itali, et cetera. E se enn radio ki ena kom target, so lodians, se bann Morisien a Moris e osi bann Morisien a letranze ki nou apel la diaspora morisienn. E ou kone ki moradio.com, se enn inisiativ de Kovilen Narsingen, e ena osi Dokter Shamim Jondali an Afrik di Sid, ena Ruben an Ostrali, ena Prakash Nirou o Kanada. Donk, nou pran enn lapel, nou ena Patrice de Beau-Bassin. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour tou bann oditer. Bonzour. Bhai Habib, seki sa gouvernman la inn resi fer, linn resi fer tou laklas mwayenn desann dan laklas pov, Bay Habib. Linn resi fer, vedir laklas, aster la ou gagn zis de klas dan Moris, ou gagn klas ris avek klas pov. Laklas mwayenn inn disparet, Bay Habib. Mo espere laklas mwayenn pou sanksionn sa gouvernman la. Mersi, Bay Habib. Mersi. Kan ou pe koz laklas mwayenn, mo rapel Karl Marx, nou tou konn Karl Marx, se bien. E Karl Marx ti dir ki la paupérisation de la classe moyenne, c'est un signe sans aucune erreur, sans faute, de l'appauvrissement de la société dans laquelle nou pe viv. E a Moris, nou kone ki laklas mwayenn, li ena enn mod de vi, li ena enn nivo de vi, li ena enn vwatir ki li nepli enn lix, hein, enn vwatir, e li ena boukou bann depans ki lie avek so stati sosial de klas mwayenn, e ena plizier segman dan laklas mwayenn, e boukou bann dimoun dan sa klas sosial la, kan ou koz ar zot, zot dir ou ki lasitiasion pe vinn difisil pou zot pou fer fas avek tou. Ena dimoun ki inn avoy zot zanfan etidie aletranze, ena pou avoy kas, e nou roupi pe kontigne devalie, e par rapor ek lamone etranzer, ki li dolar, ki li ero, e ki li liv sterlin, e tousala li fer enn problem, e nou espere donk ki ninport ki gouvernman ki vini, puisque c'est le dernier budget de ce gouvernement issu des élections de 2019, e enn lot gouvernman pou vini, ou le mem gouvernman, se lepep ki pou deside, e nou, nou, kom demokrat, nou aksepte le verdict de la population, mem si nou pa kontan, mem si nou pa dakor avek, me nou bizin aksepte, se lademokrasi, e nou ena enn demokrasi reprezantativ, e nou zis espere ki parlman, li vinn enn plas kot bann depite kapav intervenir e koz lor ninport ki bann size e ki interpel zot. Nou ena enn lot lapel. Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, Bay Habib. Bonjour tous les auditeurs de Mo Radio. Mo ti anvi koz lor seki depite Shakeel Mohamed inn koze lor travay leswar e travay lazourne. Mo panse bann eli du MSM pe donn move lexanp ki bann minis kapav fer e kontign travay kom minis e osi pratike kom noter. Mo pa kone kouma zot kapav defann bann zafer koumsa. E sa pe amenn enn bad image to the profession e osi sa donn linpresion ke zot kapav fer seki zot anvi. Mo les laparol aux autres et bon dimanche à tous. Mersi ankor pou les mwa koze. Ouais. Mersi ou mem. Mo zis rapel ki le Speaker, a enn moman done, li ti'nn expilse Shakeel Mohamed, anfin, ti ena enn problem inn arive, enn kerel, enn diskision ase for, e a enn moman done, mo krwar li'nn order li out kom so labitid, me selman li'nn dir, "Rest in peace", RIP, vedir selman kan dimoun inn desede ki nou dir RIP. Mo pa kone si le Speaker li konpran le sans de bann mo, e anplis, lot zour la, sa semenn la, li'nn dir "Good boy." Li dir, "Good boy, good boy." Ah, Shakeel Mohamed. Shakeel Mohamed enn avoka, Shakeel Mohamed enn ansien lider lopozision, li'nn deza minis, li enn depite, e ou pa kapav apel li "Good boy, good boy". La, li dir, "I'm not a boy, I'm a man." La, li dir, "Good man, good man." Li, mo pa kone, mo pa kone si pa li tande seki li dir, si pa so zorey bouse, telman li tann enn sel kote. Li arive ki parfwa enn so bann zorey al bouse, so enn lizie, li get enn sel kote, li pa get lot kote. Anfin, se enn konplikasion, mo pa kone, c'est une honte nationale. Nou pran enn lot lapel, e touzour de Moris. Voilà. Alo? Alo? Alo, wi? Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, Bay Habib, bonzour. Ale, nou ekout ou. Wi, Bay Habib, seki mwa, obzervasion ki mo'nn fer apropo sa bidze la, mo pa kone, petet mo kapav mo pe fer erer, e mo pou servi enn mo, mo pa kone, ou koriz mwa apre. Avek tou sa bann fasilite ki pe done la, gos a drwat, e eski nou pe vinn enn nasion asiste? Sa, enn. E le bidze, lot zour la, si tou dimoun ki'nn ekout Rama Sithanen lor radio, ki li'nn dekortik sa bidze la, lerla nou trouve dan ki direksion nou pe ale. Li'nn koz sa dan enn langaz tre, tre sinp pou nou tou Morisien nou konpran li. Li pa'nn servi bann gro mo teknik ki vedir nou pa pou konpran, right? Alor, li'nn dir tou. Bon, vwala enn problem pa kot nou, sa. Wi. Wi, inn ariv enn ti problem. Vwala, li, set oditer la pe koz lor Rama Sithanen ki ti lor Radio Plus, si mo panse. Wi, lor Radio Plus. E li finn dekortik, efektivman, dan enn langaz tre, tre sinp e tre aksesib. E pou montre ki nou pe al ver enn katastrof. E mo panse, mwa, ki nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, wi, bonzour, se Assis, sa, Bay Habib. Ale, nou ekout ou, ale. Bay Habib, mo pou koz enn tipe lor bann radio prive ki nou ena, hein. Vwala. Ok, bann media. Me seki mo pe remarke sa de, trwa lane la, korek? Se koumsi enn lavaz servo ki pe pase lor sa bann radio la. Me ti ena enn radio, mwa, ti pe travay ladan, mo pa pou dir so non. Korek? Avan, letan ou ti invit bann minis pou vini, personn pa ti pe vini. Dakor, sir. Ou pe konpran mwa la? Aster, letan inn sanz zokey la, ou konpran, inn fek sanz zokey la. Korek, enn nouvo zokey inn gagn lor radio la. Mo pa ena kont Radio FM, mwa, mo koz lor radio la, mo pe dir ou seki pase lor bann media la, hein. Alezi. Korek. Aster, seki pe pase lor sa radio la, Bay Habib. Ou trouv bann minis la, korek, kek manier zot fer enn koripsion, enn finance, pa ki zafer. Zot vini, zot pran radio la, koumadir enn masinn a lave, zot vinn blansi zot lor la. Zot fer popilasion pa aval enn koulev, Bay Habib. Aval enn serpan anakonda. Semenn pase, ti ena enn minis Kavy Ramano, ti vinn lor radio. Ti vinn lor la, pe koze, pe defann so kes, zafer kes ki fek, sa koripsion fek leve la, mo pa pe gagn so tit. Ok, me la, seki pe arive la, Bay Habib. Tou minis seki pou fane, pou al lor tou radio, pou dir zot pa inplike dan sa kes la, pena okenn kes koripsion. Me mo fer zot konpran. Nou pa ankor dan lane 80. Zordi popilasion bien intelizan. Ou kapav vinn lor 100 radio koze, pou defann ou, me popilasion ena lizie, ena zorey, tande. Aret pran popilasion pou bourik. Ok, Bay Habib, se tou mo ena pou dir. Voilà, merci beaucoup à cet auditeur. E li vre ki ena enn tantativ de museler la presse, les médias de manière générale, et les médias les plus influents, puisque les plus accessibles, les radios, les radios privées, e nou kone ki, sirtou pandan Covid, depi 2020 a vini mem, inn ena plizier amannman, sou pretex, akoz nou dan enn sitiasion dirzans, nou dan enn sitiasion difisil, nou dan enn sitiasion saniter grav, e zot inn amann bann lalwa, zot inn amenn bann nouvo regleman pou kapav kontrol le radio, e sirtou atraver IBA. E nou pou rapel ki manier sertenn institision, kouma State Bank, kouma bann lezot ankor, inn mem fer, ikonpri MRA, inn mem fer presion lor le management de Top FM. Mo konn bien, mo pa pe kasiet nanye. E sete vre, sete koumsa, e ena boukou inn gagn difikilte, ena boukou inn koumans sanz laliny, e bann zournalis ki fer zot travay selon bann valer iniversel, e zot pa les zot manipile, zot pa manipil bann sif, zot pa manipil bann informasion, zot pa fer fake, deep ou pa deep, e se inpe koumsa, e nou rapel ki enn an de sela, o mwa de zin lane dernier, Mervyn Pitton inn gagn enn gro problem kan li ti fer enn lemision avek Jagai, sef inspekter Jagai, mo bliye ki tit li ena, e li mem li sef de la SST, e Special Striking Team, e li gagn enn kantite problem, dimoun inn menas li, mem dan lakwizinn de Top FM, e finalman, Mervyn inn bizin ale, e la li pe pourswiv devan lakour, e mwa mem mo inpe dan enn sitiasion kot inn sispann mwa, e ziska zordi mo pa ankor gagn okenn formal charges, mo pa'nn gagn okenn komite disipliner, e vwala inpe, taler nou pou revinn lor lapres, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour tou dimoun seki pou ekout mwa. Wi, mo apel Bigari, mo abit Talmatie, Bhai Habib. Wi, nou ekout ou. Wi, mo pou koz lor Big Zé, mo kapav koz enn de. Wi, alezi, koze ou. Wi, mo pe dir lor Big Zé, mo pe koz lor Big Zé, minis Fazul Daureeawoo, li pa pou bann dimoun dan soufrans, dan andikap. Li pa'nn mont nou care allowance, Bhai Habib. Mo ti panse li pou mont nou care allowance, zame li mont sa care allowance la, li 3500. Kisannla pou vinn travay ek enn dimoun seki lor lili, alite, lor 3500? Enn dimoun bizin fer tou pou li. Wi. Bizin sanz so kous, bizin bengn li, bizin sanz so linz, bizin ses so dra pou lave, bizin so manze. Si li malad, bizin amenn li lopital. Apre nou, bann dimoun, nou pe dir depi plis ki 10 an, donn nou enn allowance pou nou pey taxi. Mwa, mo swiv tretman, mo abit Talmatie, mo swiv tretman Rose Hill. Mo'nn dir li, donn nou enn allowance, zame inn donn nou. Kan nou, Talmatie, lopital Flacq, kan mo ale, mo pey 500 roupi taxi. Apre, ena enn ta bann depans avek nou, Bhai Habib. Nou aste bann medikaman, medikaman kout ser. Apre, matres, sak lane nou aste de matres. Enn matres la, lao 5000 roupi. Fazul Daureeawoo, dan 2014, li ti pe dir bann travayer pe gagn 1500 roupi. Me li bizin get so minister enn kou. Me bann dimoun seki lor lili, alite, par mwa, konbien li pe tonbe? 3500, li donn ou, trouv sa korek, Bhai Habib? Alo? Alo, wi? Wi, mersi boukou pou lintervansion. E ou pe koz ek enn dimoun ki li mem li enn pasian e li swiv tretman, ikonpri a lopital e ikonpri dan le prive. E se enn gro, gro problem medikaman. Ena fwa ou gagn enn sok kan ou tann bann pri e bann detayan, bann farmasis, bann farmasi detayan, zot pa an tor direkteman, zot pa an tor, parski le distribiter, linportater e distribiter, li fini met pri la lor bwat medsinn la, e mo'nn trouve, parski mo ti res akote enn farmasi ki inn ferme par laswit, e mo'nn trouve kouma bann-la vini, zot fini met sa etiket pri la, e zot kalkil so marz de manev, so marz de profi, pardon, e bann inportater, bann distribiter ki fer lalwa lor pri bann medikaman, ena bann overvoicing, ena bann, be, anfin, se bann-la ki donn kas pou eleksion, non? Nou pran lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Alo? Alo? Wi, koze ou, koze, mon ami. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, koze ou. Wi, mo pou dimann ou enn kout, se pa Morisien, dir koumadir bann kanar bwate. Sirtou bann trwaziem az. Mo trouv bel, bel piblisite Mighty inn done. Pe dir ki ou pey 300 roupi, ou kapav get sa bann match Euro, sa pe gagne la, bann, la pe gagne depi, mo krwar depi vandredi, non? Be mwa, mo enn trwaziem az, mo pe viv lor larzan pansion, mwa. Mo pa pou kapav pey pou enn an. Wi. Ou kone, li kout ser, parski ou pansion, ou gagn, li pa sa pansion ki, koumadir, pou kalkile, ou pou aste lakaz, sato, loto, bato. Ou pe viv, ou pe sakrifie, ou trwaziem az, be, kouma mwa, nou bizin aste medikaman, manze pe monte. Yer, mo donn mo telefonn Maiti pou dimann li sa. Li dir mwa, non, mo, li pa sa 300 roupi la, non. Mo bizin abone ar li pandan enn an. Me sa match football la pou gete zis sa enn mwa la, sa. Wi. E mwa, mo ena larzan pou mo kapav peye. Pou sa enn an la, pou sa enn mwa la, mo get sa football la. Parski mwa osi, mo ena drwa, mo enn fis di sol. Bien sir. Mo travay dan sa pei la, pa kouma ou osi ou travay. Bien sir. Nou bizin gagn sa privilez la. MBC, nou pey 150 roupi, nou gagn zis 12 match. Nek dir mwa, mwa, mo pa interese pou gagne, pa kouma lezot bann dimoun ki ena boukou larzan, ena sipa kat ar, sipa ki kalite televizion dan zot lakaz, tou zot kapav peye, Canal Plus, satelit, lot sesi, sela. Nou, bann dimoun mizer, nou bizin kalkile. Mo fer enn apel si ou kapav, ou kone direkter Mauritius Telecom, se enn bon dimoun, parski laba se enn board ki deside. Me si board la finn deside pou donn, fer pas, sipa MBC, sipa zis 12 match, ebe, li bizin konsidere ki leres dimoun la, sirtou nou, bann vie dimoun, ki nou pou fer? Hein? Sa se mo problem. Pa mwa nek mo problem, tou bann dimoun ki mo zwenn. Mo dir, ki ou fer? Ou la, dimann la, ou zwenn enn lot kamarad, li dir football. Non, mo bizin asize, res trankil, get so figir, mo dir enn zako sagrin. E mo ena televizion, mo ti kapav gete si MBC ti donn tou sa bann soz la, li ti dir, aret, sipa pandan sa enn mwa la, nou pey li 300 roupi, li pou donn nou sa match la. Ti pou korek. Nou ti kapav get tou sa match la, nou ti pou partisipe dan enn zafer internasional. Se tou seki mo ena pou dir, Bay Habib. Mersi boukou. Mersi ou mem. Vwala, e larezi, nou gard kontak avek lapersonn ki nou fek koze e nou fer enn lapel zisteman a bann lotorite. Ou kone enn vie dimoun, li'nn travay pandan, ena inn travay 40 an, ena inn rant travay laz de 20 an, 22 an, zot inn travay ziska laz 60 an, 65 an mintnan, e zot inn kontribie zot par. E bann zenn zordi, zot ena boukou plis mwayin teknolozik, zot ena boukou plis mwayin pou veikile, pou deplase, e boukou bann viey personn, bann personn di trwaziem az, zot osi ena bann problem de sante, zot ena problem diabet, ena problem lizie, ena problem de vi, ena problem rimatism, ena problem, enn kantite problem, e enn bon parti bann medikaman, zot bizin aste. E kan zot aste medikaman, li kout enn bel larzan dan zot low income group zot ete. Be la nou ena Ruben de Lostrali. Bonzour Ruben. Bonzour Bay Habib, Eid Mubarak. Eid Mubarak ou osi, se demin. E kouma i ete, ki ler i ete Lostrali la? Isi, pre pou 7 er la, 7 er mwin 20. 7 er diswar, hein? Wi, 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 wi. Alezi, nou ekout ou enn ti kou. Anfin, nou tou, kouma ou kone, nou swiv inpe laktialite, seki pe pase. Me la, an se moman, mo trouv boukou komanter lor Facebook, zafer stad so skilptir, zot inn devwale yer. So stati. Me boukou dimoun pe dir li pa resanble stad ditou. Mwa, inpe dakor ar sa. Anfin, 13.5 milion, mo pa pe le kritik artis la, me boukou, boukou dimoun pe dir sa antouka, me mo pa kone bann lezot oditer ki pe panse. Me mo osi, mo trouv enn oditer taler pe koz zafer kouma Rama Sithanen so prestasion lor bidze, kouma nou dir, ti lor layman terms. Li'nn bien explike e boukou lapopilasion, mo panse, inn bien konpran sa. E nou tou nou'nn apresie kouma li'nn explike, kouma li'nn dekortik sa bidze la. Ti ena sa, avek ki zafer ankor? Wi, ena enn lot zafer ki mo kapav dir ou, parski boukou dimoun ki pe vinn an vakans, depi sorti Lostrali, pe retourne, pe al Moris, pe retourne, pe dir mwa lavi telman ser, pri parey kouma isi, hein. Alor, si ou pe dir dimoun dan Lostrali ki pe pran dolar, pe al dan Moris, pe trouv kiksoz ser dan Moris, pe trouv lavi ser, be ou poz ou lakestion, bann Morisien kouma pe debriye, kouma pe kapav zwenn le de bout, hein. Alor, sa fer ou konpran ki kalite difikilte pe arive avek, bon, biensir, kou de lavi pe ogmante partou, me mo pa trouv sa bidze la pe adres bann kiksoz ki inportan. Enn oditer fek pe explik zafer, enn pansioner, medikaman, tousala, be Bann kiksoz koumsa, bes lesans, medikaman, bann manze ki tou dimoun servi de toulezour. Sa bann kiksoz la ki lapopilasion ti pe atann. Mwa, mo trouv bidze MSM, so dernie bidze Padayachee, bien fad. E mo les ou fer enn ti komanter lor la, Bhai Habib, me wi, li pa enn zafer ki pe soulaz lapopilasion, antouka. Vwala, efektivman, ena boukou bann lexanp pou nou done ki le gouvernman MSM and Company, e dan so dernie bidze de so manda, e li pa finn atak fundamentals, li pa finn atak the fundamentals. Par exanp, si nou pran lasante, e ki problem dan lasante, e ki difikilte dimoun gagne kan zot al lopital rezional, Mediclinic, Area Health Centre, Community Health Centre, e ninport kel sant de sante piblik kot gagn swin, e biensir li gratwi, e li gratwi dan le sans ki pwiz dan bann fon ki inn sorti depi seki ou kontribie pandan 40 an, 35 an, e ou kontigne pey tax, e mem ziska mintnan ou ankor pey tax, mem lor ou pansion, mem lor ou bann reveni, si li depas enn sey, enn montan, ou pey pansion. Mwa, mo pran ki, get mo donn ou enn lexanp. Bidze lapolis inn sorti 10 miliar, inn vinn 12 miliar. Bidze lasante, li 17 miliar, swa 5 miliar plis ki bidze lapolis. Pou rekrit 1000 polisie dan lane ki pe vini, lane finansier ki pe koumanse le 1er zilye. E kan nou get sekter lasante, kan nou get lakey, kan nou get ladministrasion de swin piblik a Moris, dan bann lopital e dan tou sa bann sant de sante piblik la, nou ena enn lot lapel, nou bizin aret komanter, nou pran enn lot lapel, alo? Allô, oui, bonjour, bonjour, Bhai Habib, c'est Alain de Pereybère. Bonjour à, Bonjour, Alain. Bon, bonzour tou bann oditer, bonzour tou bann Morisien ki pe ekout nou. Mwa, mo pa pou komant lor bidze, parski mo kone ke se le dernie skandal de se gouvernman la. Mo krwar ena sifizaman dimoun ki bien pli kale ki mwa, ki finn fer zot bann komanter, zot bann remark lor la. Mwa, mo ti anvi adres ankor enn fwa le problem, kouma mo ti fer ladernie fwa lor lemision, de Air Mauritius. Ou kone, dan le dernie zane de 90, ti ena enn misie ki ti apel Carlos Ghosn, ki ti enn gran magna, ki ti enn gran administrater, ki enn misie ki ti ne o Liban, li ti ena paspor osi brezilien, li ena osi nasionalite fransez, e gouvernman zapone, gouvernman franse ti finn dezign Carlos Ghosn pou al pran la direksion de lalians Nissan-Renault o Zapon. A lepok, lalians Nissan-Renault ti pe bat de lel, ti o bor de la fayit, e Carlos Ghosn ti rant dan sa lalians la kom le CEO, e li ti rekoni kom le cost cutter. Kifer mo'nn pran lexanp de Carlos Ghosn, parski kan misie Charles Cartier ti nome a la tet d'Air Mauritius kom le CEO, lapres, le media ti prezant li kom le cost cutter, kom le Carlos Ghosn ki pou vinn relev Air Mauritius. Malerezman, depi larive de misie Charles Cartier, nou pa finn trouv nanye ki finn ameliore. Nou finn trouv bann limozaz, par exanp, limozaz de la personn ki ete an sarz de la maintenance, an krwayan ou an voulan fer krwar ki sa misie la ki ti responsab de bann avion ki tom regilierman an pann, de bann vol ki retarde, de bann vol ki anile. E finalman, zot finn plas enn de zot bann dimoun a la plas de se misie la, e nanye pa'nn sanze. Okontrer, lasitiasion finn anpire. Misie Cartier, kan li ti rant dan Air Mauritius, li ti fer enn gro lerer e mo ti dir li sa. Li ti dir koumsa ki li so lanbision fer bann pasaze vinn bann fan d'Air Mauritius. E mo ti dir li, mo krwar ou pe fer enn gro lerer, parski avan ou pans bann pasaze pou vinn fan d'Air Mauritius, fer ou bann staff, ou bann anplwaye vinn fan d'Air Mauritius. Malerezman, apre tou bann tergiversasion de misie Cartier, apre tou bann gran, gran resepsion ki li pe done pou le 57e aniverser de Air Mauritius, ki mo trouve sete de larzan piblik zete ankor enn fwa par lafenet, pa finn gagn absoliman rien. Bann anplwaye touzour remonte kont ladireksion d'Air Mauritius, bann anplwaye touzour degoute, degoute par lazestion d'Air Mauritius, e bann anplwaye tout osi fristre, sinon ankor pli fristre ki depi larive de Misie Cartier. Mo tann osi boukou dimoun, par exanp, bann media, boukou media, e boukou kelke zournalis chevrone, ki mo pa pou dir non, zot dir koumsa ki le gouvernman morisien ena aksion dan Air Mauritius. Sa, mwa, mo pou dir, se totalman fo. Se Leta ki ena aksion dan Air Mauritius, e le gouvernman inn eli pou zere lezafer de Leta. Le gouvernman, fode dimoun bien konpran, pena enn sou. Se Leta ki ena de larzan, e set larzan ke le gouvernman est élu pou zere, se larzan du pep. Larzan de Leta, se larzan du pep. Donk, initil ki bann gouvernman, kelkeswa le gouvernman, hein, ke se swa le gouvernman aktiel, ke se swa le gouvernman a venir, pou vinn dir, zot larzan, zot pe zere, zot fer, kouma dir, larzan la pou zot, se totalman fo. Ena enn sel dimoun ki ti dir, mo rapel dan listwar de Frans, Louis XIV, ki ti dir ke Leta se li. Me Leta, ce n'est personne à part le peuple. Se larzan du pep, e mwa, mo pou dir, dan tou bann fitir gouvernman, le pep bizin kone ki pe fer ek so larzan. Sa bann zafer, bann tender ki fer an katimini, sou latab, sipa emergency procurement, sipa konfidansialite, bizin arete sa. Parski larzan du pep, se le pep ki anplwa le gouvernman, e le gouvernman a le devoir, la responsabilite de met le pep okouran ki pe fer ek so larzan. Sa, se la nouvel politik ki nou prone kan le sanzman pou arive. Fodre le pep santi vreman ki li a la baz de lekonomi du pei e ke se gras a so bann tax ki li peye, se gras a tou bann TVA, tax direk ou indirek ki li peye, ke Leta pe fonksione. San le pep, il n'y a pas l'État, e san Leta, il n'y a pas le gouvernement. Donk sa, se inportan de savoir. E mwa, se enn mesaz ki mo ti anvi dir a Misie Cartier. Mo krwar ki li finn rant dan enn likmous zone, e mo panse ke Air Mauritius, ce n'est pas sa place. Il a beau être un excellent administrateur, il a beau être un excellent gestionnaire, me mo panse ki so bann konze ki li'nn pran apre 2 mwa de sa miz an plas, sete de konze deplase pou enn administrater ki rant dan enn lorganizasion ki pratikman an fayit. Dernie pwin ki mo pou dir, mo pou demann bann Morisien, reflesi bien lor seki Kanayan ti dir kan li ti donn demision lor board Air Mauritius. Li ti dir MIC aksioner dan Air Mauritius, e demin apre demin, si MIC anvi vann so bann aksion a enn konpagni etranzer, li lib pou li fer. E mwa, mo antierman kont sa, parski larzan ke detenir la MIC, larzan k'investi la MIC, se ankor enn fwa larzan du pep. Mwa, mo pa pou etone ki anba tapi, sa gouvernman la pe rod vann Air Mauritius a enn lot konpagni, e Air Mauritius biento pou disparet si le pep pa reazir fermeman pou fer baraz a sa. Vwala seki mo ti ena pou dir, Bhai Habib. Merci beaucoup pour cette analyse, pou se bann komanter. E mwa, mo ena pou azout de ti zafer. Taler, ou dir bann pe zet larzan par lafnet. Nou kapav dir bann pe zet, Air Mauritius, gaspiyaz ki fer, zot pe zet larzan par iblo. Non, iblo mem dir sa, non? E osi, ena enn koze lontan nou ti pe dir ki kan enn avion ariv a tan, se pa enn nouvel. Kan li ariv an retar, kan li fer dekalaz, e souvan, e se sa ki vinn enn nouvel. Me azordi, kan avion Air Mauritius ariv a ler dan so destinasion, se sa la nouvel. Parski se la norm, ou comme dirait le grand Argentier, la norm, se, an fet, la nouvel normalite, se kan li ariv an retar e ki li vinn normal, koumadir li vinn normal. E se terib e fer sagrin Air Mauritius, ou pe koz bann la pe rod vann Air Mauritius a enn konpagni etranzer. Ti ena mem enn propozision, mem ti ena enn tantativ dan letan, pa tro lontan, pou vann, pou rod enn asosie stratezik sorti dan Dubai oubien dan enn rezion di Golf, e pou ki bann la rant dan lepor e gradielman, san dout, pa kone ki pou arive. E la, nou ena enn lot lapel, nou ena enn lapel de Nadim de France. Voilà. Alo? Alo? Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bonzour, Bay Habib. Bonzour, Nadim. Nou ekout ou. Kone, mo pe apele e mo panse lapel, mo lapel la, se lapel pli inportan ki kapav pou ena dan sa emision la. Mo dir ou enn sel zafer. Si Morisien, zot pa azir mintnan, zot pa realize dan ki sitiasion zot ete mintnan, demin, sitiasion pou vinn inkontrolab. Ou kone, linflasion, se enn extra gran pwazon, sa. Al get dan listwar linflasion ki'nn fer. Al get liperinflasion, se kwa? Al get Larzantinn ki ti arive an 2002. E Larzantinn, se enn gran pei, pa kapav konpare avek Moris, enn pei kontinantal. Li ena frontier avek lezot pei, dimoun kapav sove, inn ale. Me lil Moris, se enn ti lil, omilie de nilpar. Zot inport tou zot bann danre, lafarinn, diri. Mo pe fini dir zot, tre inportan seki mo pe dir zot. Ou kone, defwa nou, ladiaspora, nou gete seki arive, nou ti pei, nou ale, an parti nou bann tret osi, nou pa'nn kontribie a nou pei. Me kan nou gete seki pe pase, ou kone, nou kapav gagn enn kriz imaniter demin dan lil Moris. Ou kone se kwa enn kriz imaniter? Pou bizin ena bann bato pou vini, pou vinn donn led a bann Morisien. Parski kan dir zot pena kas, lakes vid, dilapidasion, deviz etranzer pa pou ena. Me kouma zot pou fer? Kouma zot pou inport manze? Zot pa prodwir manze, zot pa fer nanye. Me kouma zot pou fer? Mo pe dir zot enn sel zafer. Mwa, se enn mesaz mo adres a ladiaspora osi, parski diaspora morisien, si zot anvi ed zot pei, ed zot pei mintnan. E se pa enn ed donn larzan, non. Kouma konbat linflasion, personn ekonomis pa'nn dir ou a latele, zot inn pas lor radio, personn pa'nn dir kouma konbat linflasion, se ou kre linovasion, ou kre bann metie inovan, ou devlop lartizana, ou devlop bann sekter porter, e ou met, ou ankouraz bann talan dan lil Moris, ou bizin finans bann talan. Olie ki larzan al dan batiman, dan vila, me bizin finans bann inovasion, bizin finans bann PhD, bizin finans laresers. Se sa ki bizin, se koumsa ki ou konbat linflasion sur le long terme, se enn travay de long terme. Donk, mwa, mo dir zot, sitiasion bien grav, si pa pran le toro par le korn mintnan, me demin pou ena enn kriz imaniter dan lil Moris. Ok, merci à vous. Mersi a Nadim de France e nou konpran ki inflasion ve dir ki kan bann pri kontigne monte, bann tarif kontigne monte, e toultan mo dir li, mo repet li, mo pa enn ekonomis, mo enn sitwayin lambda kouma ou, mo enn zournalis de long dat, e larzan so valer, nou mezir li par seki li kapav, on peut se procurer avec 1000 roupies, ki ou gagne avek 1000 roupies, samem valer larzan. E linflasion, se terib, e mem si pa ogmant TVA, lefet de 15 % de 100 roupies, li fer, 15 % de 100 roupies, li fer konbien? 15 roupies. E par kont, si ou ogmant bann pri, e to de TVA res parey, me sepandan, larzan ki sa reprezante, li ogmante. E nou osi kone ki nou ena osi devaliasion de la roupi kontinielman. E nou inport preske 70 a 80 % de tou seki nou servi, non selman pou nou konsome direkteman, me osi pou nou servi kom intran dan bann prodwi ki nou fabrike isi e ki nou inporte, ki nou exporte, oubien ki nou met li lor marse lokal. E nou kone osi ki ena, lagazet inn anons sa, e mo'nn koz avek bann ekonomis, zot dir mwa li verifie, e se ke fret pou ogmante par plis ki 100 %, 150 %, mo pa kone, e sa, kisannla ki pou pey li, se pa linportater, se pa le gran inportater ki pou pey sa, li pou zet sa lor nou, e nou ki pou peye, e osi lontan ki nou kontigne res kot mwa nou ete, nou bann later plito pe, ki pe fer ek later, pe fer beton partou, oubien pe les li koumsa mem, e nou pa prodwir seki nou manze, e nou pa manz seki nou kapav prodwir. Malerezman, se enn tris verite ki mo abitie dir li, e mo repet li, parski il n'y a que ça kom enn explikasion, e nou pou fer enn break mizikal, e ou kone sa semenn la, e yer non, yer e avantier, ena enn gran dam de la chanson française, Françoise Hardy, ki inn fer, ki ti tre popiler a enn moman, mo krwar li ena 80 an azordi, e donk li, mo krwar, 3 an pli gran ki mwa, e li'nn desede, so garson inn anons sa, e nou finn al rod enn so bann sante le pli popiler pou rann enn tribute a une grande dame de la chanson française ki finn bers enn parti de nou zenes e a mwa egalman, e nou ekout set bel sanson ki'nn swazir par la rezi. Lepep, ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans la rue de Part-Dieu. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seule par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seule, car personne ne m'aime. Mes jours comme mes nuits sont en tout point pareils, sans joie et pleins d'ennui. Personne ne murmure « je t'aime » à mon oreille. Tous les garçons et les filles de mon âge font ensemble des projets d'avenir. Tous les garçons et les filles de mon âge savent très bien ce qu'aimer veut dire. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seule par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seule, car personne ne m'aime. Mes jours comme mes nuits sont en tout point pareils, sans joie et pleins d'ennui. Oh, quand donc pour moi brillera le soleil ? Comme les garçons et les filles de mon âge, je connaîtrai bientôt ce qu'est l'amour. Comme les garçons et les filles de mon âge, je me demande quand viendra le jour où les yeux dans ses yeux et la main dans sa main, j'aurai le cœur heureux, sans peur du lendemain, le jour où je n'aurai plus du tout l'âme en peine, le jour où Voilà, c'était la belle voix de Françoise Hardy, qui est décédée il y a quelques jours, à l'âge de 80 ans, e bann dimoun de mo zenerasion, e mem bann zenerasion apre, zot pou rapel cette chanteuse française ki, a lepok, nou ti pe ekout li, bien sir, lor bann radio piblik, pa ti ena radio prive, e nou finn sezi lokazion pou nou rapel enn ti kou, souvenir de cette belle chanson et de cette grande dame de la chanson française. Pa bliye, ou kapav apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, ou kapav apel lor WhatsApp, ou kapav apel lor enn telefonn smartphone, ou kapav apel lor enn telefonn normal, ou kapav apel lor enn telefonn fix, e no problem, ou apel nou e ou koz avek nou, e kan ou gagn lapel, kan ou gagn laliny, ou pe koumans koze, be ou koze ou, ou pa bizin atann ki mo pou intervenir, mo les ou koze, kan ou fini koze, mo fer enn ti komanter si bizin, e answit, le dernie mo, se ou ki ena le dernie mo. Nou pran enn lot apel. Alo? Alo? Alo, wi. Alo, wi, bonzour. Bonzour, Bhai Habib. Nou ekout ou. Wi, e bon apremidi tou bann kamarad. Mo pa ti pou koze zordi, petet Bhai Habib, me mo'nn ekout Nadim koze. On dirait que c'est un cri de cœur d'un Mauricien qui est à l'étranger. E mo panse ki Morisien, li pe negliz enn tipe sa laspe ki Nadim pe dir la, e ki mo panse Rama Sithanen inn dir li dan so interview ki li ti done dan enn radio. E bannla inn poz li kestion la, be kan Morisien pou resezi li? Li dir, be kan pei la pou vinn au bout du catastrophe, petet ki zot pou realize, e lerla ki pou tro tar, e lerla ki infirmi pou rant an ze pou donn so bann shock treatment. Be, ou kone, Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer, malerezman, nou, nou finn gonfle enn tipe lapopilasion de Maurice, an dizan, mo pa kone, mo pe fer enn ti refleksion lor la, kan nou dir nou bann pep admirab, pep de bote, pep intelizan, popilasion li souvrenn. Me mo poz enn kestion bien sinp, hein, mo pe fer enn lot ti refleksion lor la. Mo dakor tou bann gran dimoun, mo mem, mo fini gagn lao 60 an, nou finn travay, be nou dir, be sa ki nou pe gagne la, li nou di sa, nou finn travay. Be nou finn travay kan nou get pei la dan so globalite, avek tou sa det ki nou finn prodwir la o nivo pei. Be kan nou get li o nivo individielman, kan nou pe travay pou nou fami, tousala, eski nou pe fer det pou samem pou kit leritaz pou nou bann zanfan? Be mo panse li demann enn gran refleksion lor sa, Bhai Habib, e li bien tris dan sa fason ki nou pe ale la. Par exanp, get, Rama Sithanen finn osi dir, hein, ki li osi li pa'nn donn solision mirak. Li finn dir ki ena MIC, li bizin rekapitalize larzan ki finn done bann konpagni prive, tousala, dan lepok Covid, bizin rekiper larzan la. Eski pe kontigne rekipere? E mo pena okenn lide lor la, e ki bizin les Labank de Maurice vinn pli indepandan. Be sa bann fakter la, eski li pou fer dolar depresie vizavi roupi morisien? Parski depi mo kone, Bhai Habib, dolar depresie, apresie, pri la li kontigne monte, li pa bese. Eski kan nou pou fer sa bann zafer la, eski ninport ki parti pou vini, hein, demin mem gouvernman MSM reeli, sipa ki zafer, sipa lot eli, eski kan nou pou stabiliz le dolar, eski pri pou bese? Donk, le pouvwar dasa de bann Morisien, li pou kontigne res parey. E ou kone, dernie fwa, mo ti dir enn ti zafer ki nou bizin travay plis pou nou kapav gagn plis. Me selman mo ti fer enn ti erer e Nadim inn bien fer mansion sa zafer la. Ofe, nou bizin travay plis pou kapav prodwir plis. E nou prodwir plis, nou bizin ena kreativite, inovasion, petit antrepriz. E ou kone, Bhai Habib, mo krwar osi ou'nn fer enn ti economics kan nou ti pe al kolez avan, li ti dir ou pou devlopman, ou bizin land, capital ek labour. Mo panse land nou ena, labour, malgre tou sa ki nou dir ki nou kapav dan bann moman difisil, dimoun pou mobilize pou travay, e ki kapital, e ou kone pou plantasion, li pa bizin demann bel kapital sa. Me selman, nou ena boukou bann terin abandone e ki nou pa pe prodwir enn dan lot ase. Donk, mo panse ki, mo pa kone ki direksion pou pran Lil Moris, bon, ziska ler, kouma nou dir, katakat nou pe vini mem, me apre, pa kone ki pou arive. Mersi boukou, Bhai Habib, mersi boukou. Mersi boukou pou sa refleksion la. E mwa, mo ena, mo kapav dir ou ki ninport ki dimoun, enn fami, enn konpagni, enn Leta, ek so gouvernman, ek so bann lezot lazans gouvernmantal, nou ena bann depans e nou ena bann reveni. E nou bizin kapav ki nou bann reveni permet nou depans seki nou depanse. E sa, se enn gran problem, defisit bidzeter, li pou kontigne ogmante. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Wi, bonzour. Alo? Bonzour, Misie Habib. Bonzour, nou ekout ou. Ou kone, mo panse. Alo, bonzour, Misie Habib, bonzour. Bonzour, ou kone, bonzour. Mo pe telefonn ou, mo pe demann, ou bizin bes ou radio, hein, si ou pe ekout an mem tan, ou pe koz ar mwa, li fer enn leko e li kre enn problem. E bes ou radio e koz ar mwa. Wi, wi, ok, ok. Dan nou Port Louis, nou bann semin pa aranze, bann semin la kase partou. Mwa mem, mo'nn tonbe, mo'nn al met sink pwin. Ay, ay, ay. Konbien dimoun pe tonbe? E kogne avek tretwar, pena tretwar pou marse. Tretwar nepli aranze, sa, lari nepli aranze. E ki nou pou fer? Ki pou arive apre? Port Louis kouma pou vini? Alo? Wi, mo pe ekout ou, mo pe panse, Port Louis kouma pe vini. Allez-y. Ler mo al met pwin la, lopital, bann la dir mwa, pran enn taxi, al get lemer la, fer li kone. E lerla, ou'nn al get lemer la? Mo'nn deza al get li, mo'nn ekrir let, mo'nn anvway li, mo'nn dir li, zame pa fer nanye. Ena enn file spesial sa, gard sa laba, tou bann zafer ki met akote. Kouma dir, met li akote la, bliye li. E kan ena eleksion, lerla zot pou vinn devan ou laport, pou dir ou. Zot pou vini. Be, lerla, ou kone ki ou bizin fer. Wi. N'est-ce pas? Wi, mo ti a voudre kone Port Louis kouma pou vini. Si nou marse, nou nepli kapav get devan nou, nou bizin gete kot nou met nou lipie, tansion nou tonbe. Ou ena totalman, antierman rezon, madam. Mwa, mo travay boukou letan dan Port Louis, mo res dan Curepipe, e mo roul boukou, mo pa enn sofer, mo touzour enn pasaze, me mo asiz devan laplipar fwa, e mo get leta de rout, mo koz ek bann mekanisien, ek bann garazis, mo koz ek bann otomobilis. Enn de bann gran problem ki bann otomobilis, bann propriyeter loto gagne, se leta de rout telman deplorab ke li afekte, li inpakte lor lavwatir ki ou pe roule, e ou bizin bien souvan al fer servicing, bien souvan al dan garaz, garazis, e bien souvan, e li koute tousala. E parfwa ou bizin sanz pies, e enn pies nef, li vann ser, e si ou met enn pies tro segonn me, li kapav apre enn ti bout letan, li kase. E se enn gran, gran dram, e avek le proze metro, trin, ki pa finn ena EIA report, pa finn ena enn EIA certificate, inn donn li enn derogasion, e ou kone, ou nek ena pou gete depi Port-Louis ariv ziska Curepipe. Mintnan, bann lezot landrwa pou ena metro. Mo pa kont enn mod de transpor alternatif, hein, zame mo kont, me selman get sa dega ki zot fer o nivo lanvironnman, o nivo di peizaz, o nivo le vizaz mem de notre pays, e pena okenn EIA report ki exize de ou. Si ou fer enn ti devlopman komersial ou ot, bannla exiz ou enn EIA report. Si ou pa gagn enn EIA report, si bannla pa satisfe ki ou proze pa pou ena okenn gran linpak lor lanvironnman, lor lanatir, be, ou pa pou kapav fer ou proze. Me kouma Metro Express, Metro Express inn kapav fer? Ou nek ena pou al gete, si ou pas Saint-Jean, ou get enn kou kan enn, mo abitie dir li, mo redir li, enn lanbilans pe vini, li fer so son, so sirenn, me selman pena plas pou li pase. Be, pa ti kapav met sa lor piloti, mo pa konpran kifer. La, nou ena Radha Krishna Sadien, sindikalis de la fonction publique, de bann group paritatik and Northern Unions. Bonzour, misie Sadien. Bonzour, Bhai Habib. Kouma sa va? Sa va bien, mersi, mon ami. Nou ekout ou enn ti kou parski ou egalman sindika, ou bann sindika, li egalman dan la fonction publique, li egalman dan paritatik, li egalman others. E explik nou enn ti kou ki ou ti pou dir nou azordi. Right. Bon, ena, mo ti pe anvi enn lopinion, mo pa kone si pa ankor lor bidze, parski nou ankor ena diskision aktielman o nivo bidze. Me la, mo tann ou pe koz bann problem devlopman. Me mo kapav dir ou, ena de issue lor lekel mo ti a kontan petet atarde enn tipe. Se lakestion le sanzman klimatik. Ena boukou bann problem ki nou pe fer fas e nou pou kontigne fer fas. Me mo panse li inportan kan nou fer bann devlopman dan lepei, nou pran an konsiderasion enn plan Marshall pou gete si pa kan nou pe betonn sa pei la, eski nou pa pe ouver laport ankor kan ena bann inondasion ki vini enn apre lot? Ou kone zordi 2 er tan, 3 er tan lapli, ou trouv inondasion, ou trouv nwaye. Wi. Donk, eski dan bidze nou pa ti bizin vinn ek enn plan boukou pli, olie nou dir nou pou fer drin, e pena sipervizion. Wi. Pena sipervizion kan pe fer drin, e la sistem ki'nn introdwir mintnan, ou kone dan bann minisipalite ek bann district council, ena trwa kontrakter fini anrezistre davans, pandan se pa trwa bann ane, kat bann ane, zot mem ki gagn kontra, mem malgre zot travay napa bon, zot kontign gagn kontra. La, pou mwa, ena enn gro travay bizin fer. Sa se premie laspe. Dezieman, nou trouv ena sibsid lor fertilizan. E ou kone ki ena nouvo lopital kanser ki'nn monte, ou kone nomb, zordi zour, preske tou fami ena omwin enn dimoun ladan ki finn afekte ek le kanser. Donk, enn de bann rezon pou mwa, enn de bann rezon pou mwa, se lapolision ki pe kontigne ogmante. Zordi zour, ou pe ale lor semin, ou trouv bann bis, bann gran konpagni, hein, ou trouv sa kantite lafime ki zot pe ponpe la. Sa, se enn. Dezieman, eski kan ou pe tir sibsid lor bann fertilizan, eski ou ena enn kontrol si sertin bann planter pa pe fer enn abi de itilizasion de bann pestisid e ki zordi zour, sa, se nou pe manze, nou pe met dan nou lekor? Mo panse, kan ou pe diminie sibsid ou donn sibsid ou 50 % lor bann fertilizan, ti bizin an mem tan akonpagne ek bann mezir de kontrol, pou rasire ki ale, hein, pran legim, parski mo kone enn departman dan Minister Agro-Indistri ki sipoze ale al verifie bann legim, al analize, si pa get enn kout ki kantite pestisid ki ena dedan. Me sa departman la, mem li understaff. Mo kone zis trwa, kat dimoun travay dedan. Li zoli lor papie, me ena enn gro problem de sa kote la. Ot soz ki mo ti a kontan dir egalman, ou trouv nomb danplwaye dan lafonksion piblik, kan nou get le bidze, ena boukou devlopman linfrastriktir ki pe mete, par exanp, ou trouv e-health, li bon. Ou trouv osi bann nouvo Area Health Center, me finalman, ou pa pe rekrit dimoun kouma bizin. Zordi dan lasante, kan ou rekrit dimoun, ou pa pran li zordi kouma MSO, dime ou dir li trap enn dosie, koumans travay. Li bizin formasion, e bann formasion dan sekter lasante, ena 2 an, ena 3 an. Si ou pa rekrite zordi, be kan sa bann dimoun la pou vinn fully fledged? Amwin, ou pe vinn dir mintnan kouma ou dir, be get sa, ou pou bizin al dan klinik prive, parski le servis pe kontigne, petet pa pe reponn a laspirasion de lapopilasion. Alor mwa, ankor, mo pou kontign dir, se ki ena enn gro travay ki bizin fer lor rekritman, e sa, li enn priyorite selon mwa. Kan ou trouv lor sekirite, mem zafer, ou dir sekirite, ou pran 1000 polisie. Lot kote, ponpie, ponpie ti dimann 650, dapre enn rapor ki mo'nn gagne di minister de Local Government, ena enn demann de 650 ponpie ki bizin. Parski pa bliye, ponpie, li pa selman tegn dife zordi. Ponpie, li la dan tou tip daksidan ki ena. Ponpie, li la, tou bann problem inondasion e tou. Polisie ogmante. Polisie sort 13 000, li vinn 14 000. Ponpie zordi zour 900 apepre, ou ogmante zis par 50. Donk, ena enn fristrasion, ena enn gro problem de sa kote la. Alor, mwa, mo krwar deba ankor pe ale lor bidze, e se inportan, Bhai Habib, ki mo alert lopinion piblik, ankor enn fwa, ki bann lotorite pran bann mezir korektiv le pli to posib pou ki lapopilasion gagn bon servis. Voilà, mersi a Radhakrishna Sadien ki enn nou bann oditer, nou bann internot ki swiv nou de pre tou le dimans e li'nn intervenir, li ena rezon atir latansion de bann ponpie ki fer parti de nou set-up sekiriter e nou ena Yogita ki inn pare avek enn rapel de bann tit de lapres lokal. Kouma ou kone, dan dimans, nou ena sis zournal ki sorti. E bonzour Yogita, rebonzour. Bonjour Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres des journaux pour ce dimanche 16 juin. Week-End pe koz lor devwalman de la stati de Sir Anerood Jugnauth o Port-Louis Waterfront, ki li pe kalifie de moniman politik. Selon son fils Pravind Kumar Jugnauth, hier, Sir Anerood Jugnauth était l'idole de la majorité de la population. Du côté syndical, la General Workers Federation appelle à la mobilisation, vu ki dan le budget finn liberaliz la main-d'œuvre étrangère à 100 %. Ashok Subron pe dir ki le gouvernement veut retourner à l'époque où l'on importait les coolies. Du côté l'environnement, bâtir sur le sable une entreprise fragile. Karina Gounden pe dir, il faut planifier avec les scientifiques et la connaissance précieuse des gens de la mer. Le Dimanche, l'hebdo, finn titre lor le budget 2024-25, allongement des congés parentaux, une décision saluée, mais son implication inquiète. Changement climatique, l'impact des mesures annoncées dans le budget. Ena le dévoilement de la statue de Sir Anerood Jugnauth, décrit comme un vibrant hommage rendu au père du miracle économique. Finn osi koz lor povrete, le combat d'Iqbal, un père de famille malade, pour nourrir ses quatre enfants. Patrick Assirvaden de Parti Travayis pe dir ki le Parti Travayis, MMM, ND étudie la question du 14e mois. 5 Plus Dimanche finn titre lor l'affaire du double drame de Sept Cascades en 2012. Akite dan lafer, linspekter Soukar dir, mo pli gran regre, se ki mo pa'nn resi sap lavi Nanon e Binda. Silvio, le père de Nanon, pe dir ki li pe touzour krwar ki ena cover-up. E Sujata, la mère de Binda, dir ki li pa ankor fer so dey ziska ler. Ena le dévoilement d'une nouvelle statue de SAJ au Caudan Waterfront, cité comme hommage à enn gran dimoun. Ena l'inspirant parcours de Ravin Untia, de cleaner à Attitude Hotels Chief Officer. Mystère autour du décès de Kevin Srinivas, 33 ans, une sortie de route. Ses proches et amis pleurent un homme jovial et plein d'ambition. Soupçon de foul play après que l'autopsie a décelé un coup de couteau à l'abdomen. Son épouse, hospitalisée dans un état grave, sera interrogée lorsque son état le permettra. Soupçon de négligence après le décès d'Elena Antoinette, 6 mois, dans une crèche. Ses parents disent : « Nou pa swete ki enn lot fami viv sa. » Soupçon de foul play à Cité Orgy. Le CID enquête sur le décès troublant d'une femme de 28 ans. Ruisseau du Pouce, témoignages et espoir face au relogement des marchands. L'association GEM TSA Maurice finn lans enn nouvo sant et une charte pour le bien-être des artistes. Sunday Times finn titre lor le ministre Ramano sous le feu des critiques, sa démission réclamée par l'opposition. Reza Uteem, on atteindra une trillion debt economy bien avant 2030. Pénurie de bétail pour Eid ul-Adha. Entre tristesse et colère, des fidèles se demandent pourquoi le gouvernement n'a pas sollicité d'aide auprès de Madagascar et du Kenya pour l'importation du bétail. Côté éducation, Arvind Bhojoon dénonce un manque de considération envers les enseignants. Et Euro 2024, duel intense aujourd'hui entre l'Angleterre qui affrontera la Serbie. Voilà un peu, Habib, les grands titres ki pe domine l'actualité de ce dimanche 16 juin. Mo swet zot tou enn bon dimans e bonn fet des pères. Voilà, bonn fet des pères zordi. Pa ti kone sa. Larezi pa'nn signal mwa nanye. Anfin, mersi boukou a Yogita. E nou rapel ou, notre numéro, c'est 54 56 68 69, 54 56 68 69. Ou apel nou e ou intervenir, ou koz lor ninport ki size ki ou panse interpel enn sitwayin. Nou pran lapel. Alo? Alo, wi, Bhai Habib. Bonzour. Wi, Shamim, de Lafrik di Sid. Wi, Shamim, nou ekout ou. Wi, Bhai Habib, mo ti pe anvi koz de zafer spesifikman zordi. Wi. La première chose, se ki pou la première fois dans les 30 et quelques années depuis l'abolition de l'apartheid dans l'Afrique du Sud, vendredi très tard dans la soirée, nou finn gagn la formation de la première gouvernement de coalition entre l'ANC et parti principal de l'opposition. E sa finn fer parski l'ANC, pou la première fois en 30 ans, pa'nn resi ariv à la barre de 50 % mazorite ki ti bizin dan eleksion pou li kapav form gouvernman tousel. Isi an Afrik di Sid, nou pe trouv nou dan enn sitiasion ki vreman inkoni. Ena boukou dimoun ki ena lespwar ki sa lalians la pou kapav sanz boukou bann problem ki finn et perennial depi dezane mintnan an Afrik di Sid, me ena boukou dimoun osi ki gagn per ki pou ena enn sertenn mank de stabilite par rapor a sa de parti la ki, kouma nou dir dan langaz kouran, zot bann lisien de fayans ki sakenn aport so kamarad, e sa finn ariv koumsa pandan 30 lane. E pou premie fwa, nou pe gagn sa de parti la ki pe alie, ki pe fer enn gouvernman, e nou swete, nou, bann sitwayin e bann abitan de Lafrik di Sid, ki sa se pou le meyer. Sa se premie zafer ki mo ti pe anvi diskit avek ou, Bhai Habib. Deziem zafer, ankor enn fwa, ki ena tre a Lafrik di Sid e pli prinsipalman dan lavil kot mo baze, ki lavil de Cape Town. Dan Moris mem, dan bann diskision ki finn ena lor bann radio set semenn si, finn koz sa ranking ki finn rann piblik par rapor a klasman bann diferan por dan lemond. E le por de lavil de Cape Town finn retrouv li a la dernier pozision dan sa ranking la. E le por de Moris osi pa'nn vreman fer bien, li retrouv li parmi bann dernie. E pou mwa, enn bann leson ki nou bizin tire par rapor a sitiasion ki finn anpire, ki finn ariv kot li ete zordi dan lavil de Cape Town, se ki finn ena enn mank de planifikasion inkrwayab. Pa finn ena enn reosman de bann infrastriktir ki ti bizin pou ki nou kapav cope, nou kapav deal avek le volim de fret ki nou bizin atann dan sa lavil la. E ou bizin rapel ki se enn lavil ki res kanmem vreman stratezik. Ou rapel dan lepase, kan ou mem ou'nn fer listwar e zeografi, Bhai Habib, tou bann bato ti ena pou pas dan sa kwin Lafrik la, pou sorti depi Lerop, pou al ver Lazi de lot kote. E zordi, li pe retrouv li a la dernier pozision par rapor a enn mank de planifikasion, par rapor a enn inkonpetans ki finn dire pandan boukou dane. E dan enn sertenn fason, nou, bann sitwayin dan Lafrik di Sid, nou finn benefisie inpe de sa, parski pou la premier fwa, kantite frwi, labondans frwi e legim e lakalite de frwi e legim ki nou gagne lor marse lokal finn et extraordiner. Pandan mo 21 ane ki mo'nn pase an Afrik di Sid, zame nou'nn gagn frwi ek legim dan si gran abondans e si bon nivo. Me biensir, li ena enn reperkision o nivo komersial, o nivo ekonomik, parski ou kone Lafrik di Sid, se enn pei ki prodwir boukou zafer e export boukou zafer, e lekonomi pe fer lefre par rapor a sa. Mo espere ki bann otorite konserne a Moris pran sa kouma enn lexanp e rektifie le tir pou ki nou kapav, noumem, malgre nou pa prodwir boukou, nou ena enn sitiasion kot nou kapav servi kouma intermedier, enn stokaz dan nou pozisionnman zeografik ki stratezik, ki nou kapav tir bann leson depi sa. Se sa ki mo ti pe anvi koz inpe ar ou zordi, Bhai Habib. Mersi, Shamim. E touzour nou dir li, e a sak fwa, se la souveraineté alimentaire. E se ke azordi, boukou pei avek bann pri, bann devaliasion, bann fliktiasion, bann problem klimatik, kot prodiksion inn bese, oubien ena tro boukou, et cetera, et cetera. Ena enn nesesite irzant pou ki nou plante isi mem bann zafer ki nou kapav plante. Get sa, pa vinn dir mwa ki nou pe al invant larou, ki nou pe al invant lagroalimanter. E lontan, mais. E, be, ou kone, ti pe plante partou, pomdeter, ti pe gagne partou, lay, zoyon, zoyon toupi, zoyon mars, zoyon rouz, et cetera. Be kifer nou pa kapav fer enn zefor e nou plante as much as possible, kouma Angle dir, otan ke posib, nou kiltiv seki nou manze e otan ke posib, nou manz seki nou kiltive. E se posib. Moris, nou ena le know-how, nou ena bann planter ki ena enn konesans ek enn lexperyans, tre grann konesans e tre grann lexperyans dan kan bizin plante, kouma plante, et cetera. Mo panse, mwa, ki koumsi Hassan inn pe ekout nou, pe swiv nou de pre, e Hassan pou intervenir zisteman, e Hassan se enn ti planter, e li kone ki li dir, e li koz so lexperyans personel e lexperyans bann dimoun, notaman dan lenor. Hassan, bonzour. Bonzour, Bhai. Kouma sa va? Pe debrouye la ek sa ti freser la, pa fasil ek bann lagrip, lavwa enn tipe anroue, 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 me nou pe kapav fer fas. Nou manz ar li. Manz ar li. Wi, wi. Toudabor, Bhai Habib, mo swet ou, lafami, enn Eid ul-Adha Mubarak. Mersi boukou, a vous aussi. E mo swet tout lakominote morisienn, hein, enn Eid ul-Adha Mubarak. Mersi. Bhai Habib, mo pe ekout sa oditer presedan la koze lor bann prodiksion agrikol an Afrik di Sid. Ou kone, fransman, li fer mwa zalou, Bhai Habib. Parski ou kone, Bhai Habib, a Moris, nou kapav prodwir otan ki Lafrik di Sid pe prodwir. Sof ki a Moris, sirtou sa gouvernman aktiel ki nou ena la, li atas lame lipie planter, apre li dir zot al plante. Me kouma pou plante, Bhai Habib? Ou kone, Bhai Habib, mo'nn touzour dir, ou donn zot enn ti ed an term larzan, li pa sifi sa. Parski ek larzan ou pa fer tou. Ou bizin donn zot fasilite, ou bizin donn zot mwayin, bizin donn zot posibilite. Parski mo'nn fatige dir, 90 poursan ti planter dan Moris, zot pa bann propriyeter terien. Zot pena later, zot lwe later, zot kiltive. Ena otan later inn abandone. Kifer ou napa donn zot sa terin la, les zot al kiltive? E met bann infrastriktir pou zot kapav kiltive. La, si ou rant dan bazar, ena legim plin, Bhai Habib, mem li enn tipe ser, me ena legim, imazinn ou, ek lame lipie atase la pe prodwir tousala, si lame lipie ti large, ki kantite ti pou prodwir? E sa, li ti pou benefisie tou lapopilasion a enn pri abordab, nou deviz ti pou reste, nou pa ti bizin inport bann legim depi lexteryer. Me malerezman, sa zafer la ki tou dimoun konpran, sof lotorite konserne pa konpran. Li bien, bien sagrinan, Bhai Habib. Wi, Bhai Habib. Mo kapav poz ou enn ti kestion. E wi, Bhai Habib. Boukou dimoun inn dir mwa, kan mo al dan, anfin, mo pa tro ale mintnan, me kan mo ti pe al lafwar, lafwar mareser, et cetera, boukou bann planter ki mo zwenn, e zot dir mwa ena enn problem de mindev. E eski nou kapav nek apiy tou lor problem mindev, ki Morisien nepli le al travay dan karo, ki papa la, li ti enn planter, so garson inn vinn enn dokter, so garson inn vinn enn kad, e li pa pou al travay dan later. E alepok, an 1900, dan, kapav dir, bann lane 90, Madam Dulloo ti minis de lagrikiltir, e ti pe koz gentleman farming, setadir donn bann lekipman ki, kouma dir, ou pa bizin kouma avan, trap sa pios la, trap sa fourset la, ena bann lekipman ki tre, tre modern e ki ti kapav, mo pa kone, hein, mo pe zis demann ou, quel est le problème de la main-d'œuvre ? Bon, ekoute, Bhai Habib, enn zoli kestion. Ou kone, efektivman, a se moman la, li difisil, li kaziman inposib pou gagn mindev. Tou mindev ki ena, se bann dimoun overage. E disi 3 an, 4 an, ena boukou ladan pou nepli lor santie. Sa, se enn problem. Ou kone, le problem se, mo'nn touzour dir, nou pa finn valoriz le sekter agrikol. Kan ou pa valoriz enn sekter, kisa zenn pou interese pou rant ladan la? Personn pa pou interese. Ou dir koumsa, ale, la nou pe al lor sheltered farming. Be sheltered farming, fode mo ena terin pou mont enn shelter, pou mont enn laser. Fode mo ena terin, Bhai Habib. Si mo pena terin, kot mo pou al mont sa? Mo pa kapav lwe enn terin pou 1 an, mo mont enn laser, apre 1 an, dimoun la vinn pran so terin, mo bizin pran mo laser, kot mo pou al poz li? Sa enn pli gran problem ki lotorite, ou kone zot nek koze zot, me zot pa get so inplikasion. Mindev zordi, la get lakoup pe aprose la. Lafin di mwa, nou pou rant dan peryod de koup la. Al rode kisannla pou koup kann. Tou le lane, sa sitiasion la, li repete. Me pena okenn solision. Ni MCIA, ni FAREI, ni Minister Lagrikiltir, personn napa pans lor la. Ou kone, nou bizin aksepte ki zordi, Lil Moris inn vinn dan enn sitiasion kot ena enn kategori travay ki Morisien napa oule fer. E sa kominote ti planter ki ena la, se enn kominote vieyisan. Alor, ki li fer? Kot li ti pe plant de arpan, li diminie, li plant demi arpan ou 1 arpan, parski li pena mindev. Mwayin, li kout ser, li bizin fer fas ar voler. Ena tou enn seri de problem. Ou kone, ou aste bann lekipman. Li fasil pou dir, sa ti planter ki plant enn ti parsel, 1 arpan, alon dir, li pou aste enn trakter pou li, ki li pou fer sa? Li ena enn kou sa. Kouma li pou kapav tir sa, li pou kapav prelev sa kou de sa lekipman ki li pou fer sa investisman la? Alor, ena tou enn organizasion, gete, se lotorite ki bizin vinn delavan, propoz bann solision ansam ek bann planter. Non pa ki kat kad dan enn biro, kat miray andan, se zot ki pran bann desizion. Alor zot dir, be nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa, san konsilte planter la mem, dimann li, eski si nou fer sa, li bon ou li pa bon? Se la le problem la. Fransman, mo bien sagrin, Bhai Habib, mo pa kone dan 5 an, dan 10 an, eski nou pou bizin inport tou legim, fri pou manze, eski nou pou gagn mem enn leti 60 roupi, Bhai Habib, ou realize ki ete sa? Enn leti, mo pe dir ou, enn salad sa, enn salad sa, e dokter pou dir ou manz boukou salad, manz boukou legim, manz lot, eski li a la porte de sa dimoun la pou aste enn leti, li manze 60 roupi? Enn leti, komie dimoun kapav manze ladan? Si enn dimoun asize enn sel kou, li kapav manz enn leti. Enn leti 50, 60 roupi. Imazinn ou ki nivo nou'nn arive. Mo bien, bien sagrin, Bhai Habib, sa sekter la, li pe al mor. Mo kapav dir, li fini preske mor mem, li pe al mor si nou napa pran bann desizion rapid. Nou finn miz lor laser, me mo redir, wi, laser, pou dimoun ki ena terin, pou dimoun ki ena mwayin, li bon. Me pou dimoun ki pena terin, pena mwayin, li pa pou kapav fer laser, alor nou bliye laser. Ena komie lase inn ferme osi, par bann mank de mindev, ou mank de, enn ta zistwar, enn ta problem. Ena dimoun inn fer lase, apre li bizin ferme, ale. Koumsa komie mo kone. Alor, mo redir, sekirite alimanter, nou koze, Bay Habib, ki lotorite bizin trap sa par lekorn. Sinon, pou ena enn moman pou vini, batat, mayok osi, nou pa pou gagn pou manze, Bay Habib. Krwar mwa. Mersi, Bay Habib. Bonn kontiniasion. Mersi, Hassan. E efektivman, ena enn gro problem dan lalimantasion. E mwa, mo abitie dir li, bann dimoun, nou ena Harry Fulchan ki se trouve en Angleterre. Harry Fulchan, dokter Harry Fulchan, spesialis an medsinn di travay. Bonzour, Harry. Oh, bonzour, Habib, bonzour, bonzour. Vwala, nou ekout ou enn kou, ki pou dir nou la, ale, dir nou. Ok, mersi, Habib. Alor, pou azordi, mo ti anvi fer enn refleksion, enn regar lor sitiasion lasante a Moris e ladireksion ki nou pe pran antan ki pei, antan ki popilasion o nivo lasante. Pou enn ti rapel pou bann oditer de Mo Radio, mo sitie mwa enn tipe, apar lefet ki mo enn medsin spesialis medsinn di travay, dan lepase, mo ti ena enn angazman politik, mo touzour interese dan lapolitik, evidaman. Dan lepase, mo ti manm di MMM, konseye minisipal a Vacoas Phoenix, e osi bien, mo ti enn bann responsab de la komision sante di MMM. Alor, azordi, letan nou get enn tipe sitiasion a Moris o nivo lasante, mo ena enn tipe inkietid lor bann priorite di gouvernman o nivo lasante. Li paret ki dernieman, la priorite di gouvernman, sirtou sertin dimoun o sin di gouvernman, pros di rezim, zot pli interese pou fer bann klinik prive, ena bann investisman personel dan le prive, plito ki get lasante de lapopilasion. A tit dexanp, mo servi bann exanp konkre, ena enn medsin ki ti pros di MMM, pros de Paul Bérenger an personn, e ki mintnan li enn bann konseye pro bono o sin di gouvernman, e nou tou nou pou rapel rol partikilie ki ti ena dan le skandal de Pack and Blister o nivo Covid, kan Moris inn depans de milion e de milion pou aste bann ventilators pou bann dimoun ki afekte par le Covid, ki zame inn servi, e enn kontra, si mo rapel bien, ti signe an matter of minutes, e ki zame, konbien milion inn perdi, zame inn servi sa bann ventilators la. Alor, lapersonn konserne, mintnan, li exper dan bann klinik prive, li ena enn klinik a Curepipe, enn a Coromandel, e a se ki pare, enn lot pou ouver a Cascavelle. Alor, enn lot, mintnan, nou trouv Dokter Husnoo, ki minis dan le gouvernman, li osi, li medsin de formasion, li paret ki li, se pa enn priorite, mintnan, li osi, li pa le, kouma dir, perdan, li pe ena proze enn klinik a Quatre Bornes. Be se enpe domaz ki dan gouvernman, nou ena bann dirizan di gouvernman, minis, plito aferis, pe get zot priorite o nivo zot pos, plito ki lasante de lapopilasion. De lot kote, kot problem o nivo lasante de lapopilasion an zeneral, bon, ankor enn fwa, gouvernman, li paret interese bann gran proze infrastriktir. Vwala, zot pe signal mwa ki inn ariv ler la. E nou'nn perdi, kouma li apel, Harry Fulchan, me anfet, nou kapav dir ki ena enn lot laspe ki mo'nn enpe etone, ou pa etone, me mo'nn enpe pa tro kontan, e se ki le servis de sante prive, le swin de sante prive ki gagne dan bann klinik, dan bann lopital prive, e ena plizier, enn deryer lot, e la, mo panse, ena boukou bann konplint ki mo gagne, boukou dimoun koz ar mwa, e mwa mem mo enn pasian ki fer e dan prive e dan piblik, e ena fwa ou gagn bann dokter ki tre, tre bon. Mwa, mo profite pou mo dir ki mwa, mo ena enn problem lizie, e mo ena enn oftalmolog ki vreman tre zanti, tre bon, tre konpasione alegar de bann dimoun ki dan difikilte finansier, et cetera. E vwala ke, kouma nou dir, ke Die a donn li long vi e a donn li osi le kapasite de pli an pli updated pou li kapav fer fas a sa problem ki nou gagne. A Moris, nou ena enn problem, plis ki 60 poursan dimoun, ou apepre 60 poursan dimoun ena enn problem de diabet. Ena boukou dimoun ena enn problem lizie. Ena boukou dimoun ena enn problem grav o nivo anpitasion, o nivo, me bizin enn zefor ki bizin fer, me kifer sa minis de lasante la, vouzot? Sa minis de lasekirite sosial la, vouzot? Me li, li pa trouv tousala, li? Mwa, mo enn sinp sitwayin, il est vrai, mo ena 50 an de metie de zournalis, me ou pa trouve, ou, me kot ou lizie, mo pa kone, anfin. Nou ena Rajesh, alo? Alo? Alo, wi? Wi, Ba Habib, bonzour, Ba Habib. Bonzour, Rajesh, nou ekout ou. Wi, Ba Habib, mwa zordi mo pou koz lor problem elektrisite dan pei. Wi. Kan ou get bien toulezour, parfwa ena boukou pann dan boukou seksion Moris. Ti mama dan lenor, ti mama dan lesid, ti mama dan les, li ale mem koumsa. Enn zafer ki zame personn finn dir, nou tann minis Lesjongard la, li pe dir koumsa ki 2030, li pou fini anvayir Moris avek lenerzi vert, avek fotovoltaik, avek tou sa bann zafer la. Me dabor, li pa pou kapav, parski kan nou get bann poursantaz ki pe arive zordi, zame li pou kapav atenn seki li pe dir. Dan lot kote, mem si li atenn, personn pa'nn dir sa. Nou rezo elektrisite telman vinn vie. Kouma sa kantite kouran ki pou fourni dan rezo elektrisite la pou kapav tini sa rezo la? Ou kone, se enn dimoun ki ena vizion, li dir enn zafer lot zour. Se le lider du MMM, Paul Bérenger. Li dir lane prosenn, ena enn gran posibilite ki Moris vinn parey kouma Lafrik di Sid, load shedding. Sa kalite kouran pou koupe, ou pa pou gagn kouran pandan 2 zer la. Nou gete kouma popilasion la pou persekite, pou plore la. Deza pe plore avek linflasion, deza pe plore avek devaliasion, deza sa enn kout la elektrisite ki pou vinn azout ladan. Right? Akoz sa, mo dir, fode ki Lalians Parti Travayis, MMM, avek enn Nouvo Demokrat, zot pans boukou lor sa bann rezo elektrisite la, kouma zot pou fer. Voilà. Mersi boukou a Rajesh. Efektivman, mo rapel mo ti dan enn meeting, kom zournalis, biensir, mo ti al kom obzervater, mo pe gete, e efektivman, Paul Bérenger ti koze dan enn meeting a Flacq, e li ti dir ki bare, tre prosennman, nou pou ena enn problem e nou pou ena bann koupir frekant e tre frekant. E sa inn koumans arive. Mo mem, mo gagn enn kantite problem. E enn kote, parfwa, ou telefonn, li pa marse kan pena elektrisite. E lor la, ou ena bann prodwi ki ou'nn gard dan frizider. Si li res inpe letan, ou al gagn enn problem. Ladan, ena fwa, mem four, ena ki roule, ou bizin alim li ek enn elektrisite. Anfin, mo pa pe invant nanye. Se enn gro problem, me kifer bann dimoun ki gouverne pa kapav prevwar? Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, Bay Habib. Bonzour, nou ekout ou. Wi, kone Bay Habib, sak bidze, sak lane, mem son de klos. Rivier de Zangi dam. Ah, ah. Pa ti kot ou sa? Rivier de Zangi dam. E nou espere lane prosenn osi pou repet sa mo la ankor. Me konbien tan pou ale koumsa? Bay Habib, nou siperfisi lamer, li 3.5 milion kilomet kare. Enorm. Kapav, wi, 3.5 milion kilomet kare. E mo kapav dir li, trwa fwa ou kat fwa plis siperfisi, pli gran ki Langleter. Me selman, ki arive, nou pe inport pwason, nou pe inport disel. Be Habib, ena enn sif, 250 000 tonn pwason nou pe inporte sak banane. E ki kalite nou pe zer nou ekonomi ble? E les sa, nou pena enn salotie, nou pena enn brakie, nou pena enn tanker. Sa, kone, parfwa kan ou met bann personn inkonpetan dan bann institision kle koumsa, be, pou ena fiasko mem. Get la, dapre enn rapor, nou por li klase 361em sir 405 por dan lemond. Al reflesi kot nou finn fini vini. Terib sa, kan ou pans sa bann sif la. Samem nou dir, ena personn, zot pa alaoter pou okip bann pos kle, get rezilta zordi. Be Habib, mwa, mo lopinion personel, mo partaz mo pwin de vi, e si sa kontigne koumsa, se lepep ki pou soufer, se lepep ki pou soufer. Mersi, Bhai Habib. Mersi, Vishnu, mersi boukou. Be, ekoute, bann dimoun dan lesid, zot riye, depi lepok ki pe promet pou fer enn rezervwar a Rivière des Anguilles, lane apre lane, bidze apre bidze, gouvernman ale, gouvernman vini, nou espere ki dan lefitir, efektivman, pa pou ena enn promes dan vid, enn promes lao lao, kouma dir, konstrir enn rezervwar dan lesid, vous autres, li vous donn boukou de fasilite, non selman pou bann konsomater domestik, me osi pou bann plantasion. Nou ena enn dimoun tre koni, Raj Ramlagan, e enn zanfan Montagne Longue li osi, e so fami. Bonzour, Raj. Bonzour, bonzour Habib, bonzour tous les auditeurs. Be vwala, oui, ou kone, nou pe swiv de pre seki pe pase, sirtou o nivo petet lakonpagni daviasion nasional ou ninport kel tem ki ou ti pou anvi intervenir, ou lib, hein. Allez-y. Wi, wi. Mwa, mo ti pou fer enn observasion lor enn zafer, se ki de pli an pli mo remarke dan lemond dan lekel nou pe viv, sirtou ki nou fer boukou leloz de lateknolozi zordi. Mo panse li inportan ki ena de zafer ki toultan mwa mo aprann ki nou bizin ena toultan enn balans, e par rapor avek larzan e osi lateknolozi. Parski bien souvan, nou fer enn leloz, apre nou vinn enn bann, dizon, adikt, nou telman, li vinn enn vis finalman. Kifer mo pe dir sa, parski zordi dan lemond dan lekel nou pe viv, Bhai Habib, seki mo trouve an permanans nou ena enn, dizon nou pran ninport ki size ki ena, ena enn polarizasion. Koumadir ou pa trouv omilie, koumadir li swa nwar, swa blan, ou pa trouv sa gre. Kot dimoun kapav gagn lapedagozi, gagn konpreansion. E mo panse nou telman imerze par enn fli dinformasion de tout par, zordi avek AI, sa pou vinn pir ankor, malgre bann leloz ki nou fer di kote pozitif. Me letr imin, malerezman, mo panse ki nou pena lakapasite de metriz bann zouti ki donn nou pou servi pou bann bon kiksoz. Nou toultan, nou indulge nou boukou plis dan lextrem, kot nou fer sa bann zouti ki donn nou pou empower nou la, kouma nou dir le fame mo empower nou la, nou vinn esklav de sa bann zouti la. Kifer mo pe dir sa zordi? Ou kone, zordi kan mo get ninport ki kote, li kapav dan ka Air Mauritius, kot mo get li dan enn fason olistik, tou se redwi zordi a enn polarizasion a outrans dan tou size. Savedir si enn dimoun li pa kontan sa gouvernman la, tou seki gouvernman la fer, li pou trouv enn rezon ki fer li bizin dir li pa bon. E lot kote, gouvernman la, li tou kiksoz ki li fer, li bizin trouv enn fason pou li vinn montre nou kifer li ti bizin fer sa, alor ki lintere di pei, lintere de sitwayin, e dan tou le sans, li demann boukou plis, enn lapros boukou pli olistik, boukou pli an profonder. Right? Sa amenn mwa ena polarizasion, mwa mo dir ou, tou kiksoz avek lateknolozi zordi inn vinn enn form de divertisman, kouma ena boukou dimoun dir zordi, le pli gran sirk ki nou pe asiste, se ki tou kiksoz li tourn dan enn form de manipilasion, de divertisman. Seki fer ki zordi, ou get enn sef dantrepriz, ou get enn politisien, olie li met lanfaz lor so travay, lor priorite ki li bizin konn idantifie pou li met tou so lekip dan sa travay la, li fer boukou plis lamanipilasion parski so travay se rezim a fer enn exersis de kom an permanans. Mo krwar sa pa'nn existe otan avan kouma zordi ete, e nou tou nou enn tipe koupab de sa. Parski ou get gouvernman zordi, ou get la, par exanp, e aster, kan nou pe fer sa bann zafer la, nou nepli kone kot linformasion, kot diversion ki koumanse. Ou alim enn dife, apre ou alim enn kontrefe, par exanp, ou trouv enn ta kritik pe vini lor enn size, par exanp, bidze inn pase la. Ou trouv bann la pou invant enn lot kiksoz, parfwa ki pou fer ou riye, me se delibere dan enn sans, ou fer enn ti joke dan parlman, e whatever, me mo panse tou sa se dan le kalkil de la manipilasion de nou lespri, Bhai Habib. Se sa ki mo trouv domaz, si enn et imin, atraver so ledikasion, li pa pe kapav fer le disernman kan pe manipil li, kan pe diverti li, e kan sa bann dimoun ki nou'nn vote ou ki alatet bann institision la, zot pe vreman servir. E amenn mwa lor enn size prinsipal ankor ki mwa, boukou dimoun dir mwa, be kifer to pa rant dan politik, e mo ena boukou kamarad osi ki dir mwa, be fer politik. Me zordi kan nou get dan nou pei, e mem dan boukou plas dan lemond, me sirtou dan Moris, nou bizin get li, nou ena enn listwar ase resan, kot nou sorti dan enn peryod de kolonizasion, kot nou soufer boukou, nou gagn bann dimoun ki yer ti dan kann, ti bann, ant gime, kouma nou dir parfwa, bann nwar touni. Zordi nou vinn pir ki bann kolon dan manier ki zot tret lapopilasion, Bhai Habib. Zot, kouma dir, le pouvwar, zordi kan nou get politik, Bhai Habib, koriz mwa si mo fer erer, li egal a pouvwar. Li pa egal a servis. Si nou ti konpran ki apel servir enn pep, e le pouvwar, ena enn diferans fondamantal ladan. Ena bann valer ki enn dimoun, kan li pou servir enn koz ou enn pep, li bizin ena, konpare avek lobsesion sistematik di pouvwar, e pir dan ka Moris, le pouvwar, se pa pou selman le parti ou pou vinn o pouvwar pou avans lezintere de kelk group. Bien souvan, le pouvwar, se zis pou servir zot lider a tou. Kouma dir, nou gagn bann sipramonark, bann sipermonark ki petet zame pa'nn existe, e dan sa labetisman la, dan sa fason ki nou pe perpetie nou lespri, la manipilasion de lespri, me kouma ou kapav expect ki mem kan ou ena enn demokrasi, ou al vote, enn elektoral demokrasi, kouma nou dir, kouma pou kapav gagn enn meyer sosiete kan nou kondane dan enn fatalite, kan nou pe swazir ant labou ek lamor, le pir, le mwin pir? Li pe ale koumsa mem, e de zenerasion an zenerasion, mo paret mwa, mo pa pesimis, ni mo optimis non pli, mo realis ki, avek tou sa bann mwayin ki nou ena zordi la, eski vreman le sitwayin santi li pli empower kan li pran desizion inportan, e osi pou li distinge ant bann dimoun ki pe manipil li, ki pe servi le pouvwar pou se servir, ouswa pou servir la pli grann koz. Voilà, mersi, Raj, touzour tre filozofik, e li bon ki nou ena a Moris bann dimoun ki ena enn lindepandans despri, bann dimoun ki otonom dan zot panse e ki dir seki bizin dir, mem si nou pa dakor, me nou asize, nou kapav diskite. E mo panse, mwa, ki nou bizin evit, evidaman, lapanse inik. Savedir, seki lider la dir, samem ki bon. Seki le lider siprem dir, samem ki bon. Kan enn minis de finans pe fer so diskour bidze, li bizin, a enn moman done, fer enn long remersiman a so lider, e tou bann dimoun ki pe koze, laplipar defwa, zot pou dir ou, be vwala, nou remersie le lider, not lider bien eklere, not lider ki est un éclaireur, not lider ki est un sauveur, et cetera. Zisteman, nou ena an lign la, Jocelyne Minerve, qui a été politicienne, membre, militante, pardon, du MMM, ensuite, li deza minis, li depite, e zordi, li enn observatris tre, tre a seval lor bann prinsip. Bonzour, Jocelyne. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, bonzour bann oditer. Ale, nou ekout ou, ki ou ti pou dir nou la, an se dimans 16 zin, nou finn ariv preske 6 mwa pe al fini, hein, nou pe al rant lor setiem mwa tre biento, e dir nou enn ti kou. Wi, be, ekoute, si nou trap lagazet gramatin la, nou trouv inn met enn, inn instal enn stati lor Lesplanad Caudan. Alor, kan mo'nn trouv sa mo la, donk, pou onor lansien Premie Minis Sir Anerood Jugnauth, seki ti prezidan. Ok? Alor, me kan mo'nn trouve, kouma dir, se enn lidol politik, lerla sa inn bring me back down memory lane. Mo'nn rapel kouma kan mo'nn koumans mo langazman politik, anfet, se te dan nimero 7, kot li ti pe vinn reynion rezional tou le 15 zour. Wi, wi. Me lerla mo'nn panse, rapidman la, hein, parski ena lezot size daktialite kouma Agalega, seki zot pe al fer, e dot kestion osi sur le budget. Donk, rapidman, mo pe dir, ok, ou pe kalifie li didol, me anfet, pou li kapav vinn gagn eleksion, parski yer sete an fonksion dat laniverser ki li vinn fer so serman kom Premie Minis pou la premie fwa, bien bon. Me ti a bon ki nou kapav fer le pwin, me li finn perdi tou bann eleksion ki ti finn poze avan, li gagne dan nimero 7 an 82. Alor, kifer li ti perdi avan e kifer an 82 li gagne? Ki dinamik ti ena lor terin? Kisannla ki travay pou fer li eli? Alor, ou konpran, li ti bizin lokazion plito fer le pwin e rann omaz sa bann dimoun la ki permet li vinn enn Premie Minis, e non pa nek deklame ki li enn idol. Ou konpran ki mo dir, mo pa tro kontan sa mo idol, parski bann dimoun. Alor la, sa inn fer mwa reflesi, inn fer mwa rapel kouma ti ena bann kamarad sindikalis dan Cottage, kouma ti ena bann dimoun solid, donk, dan sak kartie ki ti pe met bann brans, bann baz, pou fer enn formasion politik, enn formasion demokratik lor demokrasi, e ki permet sanz mantalite, limaziner sosial, e rebrans dimoun lor vremem enn rol enn parti, linportans enn kandida, e ki savedir al servi efektivman lepei dan enn langazman politik ziska tre o nivo kot linn arive a latet di gouvernman e a latet de Leta. Donk, pou mwa, sa pe travers mo lespri, e mo dir domaz ki pa finn ena osi anmemtan, dan le mem souf, enn omaz e pran kont tou sa bann dimoun ki finn ansam dan enn dinamik pou fer sa dimoun la eli pou la premie fwa le 15 zin. E donk, ki kan li finn fer so serman kom Premie Minis. Sa enn. Dezieman, mo trouv, kouma dir, la pe anons enn bel delegasion lavey eleksion pe al Agalega. Alor, kan touzour nou res lor sa kestion demokrasi, bann dimoun la finn soufer e dernieman la finn ena inondasion, kot 50 lakaz ti inonde. E laba zot pena magazin kouma nou, ou matla inn tranpe, ou meb inn gate, ou ale al rod enn alternativ. Tou bizin vinn par bato. E bon, par avion, aster zot pe inogir bann vol pou ena liezon aerienn. Alor, dan ki mezir nou alekout bann kri, bann soufrans, bann swe, bann revandikasion bann Agaleen, bann Agaleenn? La, mo'nn tann dir semenn pase, ti ena ankor enn peniri de sertin danre alimanter. Alor, eski nou ekout sa bann dimoun la avan nou nek avoy enn delegasion, parey kouma nou fer enn inogirasion, enn espes lazete, ek enn pis daterisaz, dan ki mezir finn konstrir sa dan bann kondision pou ki li pa provok bann inondasion e ki li respekte topografi, ki li respekte realite zeolozik sa de zil, sa de ti zil, sa de lebra lamer la, ki'nn forme apartir koray. Ou konpran, letan ou tann, nou nek tann bann nouvel koumsa, toutswit li avoy ou a enn kestionnman lor bann kestion de fon. Ou al rod rasinn bann realite, rasinn sa bann sitiasion la, e ou dir, be, ou bizin panse, ou bizin enn panse politik, ou bizin enn panse demokratik, enn lapros demokratik pou ki ou reponn a bann bezwin resanti e a bann bezwin exprime, pardon, reprime, parski reprim zot parfwa, an dialog demokratik avek sa ti pep ki'nn instale laba depi plis ki 125 bann ane e ki'nn devlop enn abitis, ki'nn devlop enn kiltir prop a zot. Zot enn lantite, parey kouma Rodrig, zot pa osi nonbre. Alor, finn imazinn enn form de partisipasion demokratik pou bann Rodrige ki pa ler pou gete ki manier donn zot zot sans. Voilà, mersi, Jocelyne. Mwa osi, mo ena toultan, depi mo lor radio, e nou finn touzour koz Agalega. Nou finn osi boukou kamarad Agaleen, lezami d'Agalega, E mo pans Jack Bizlall, par exanp, ki'nn fer boukou bann travay o nivo d'Agalega. Mo pa'nn gagn lokazion al laba, mem si, kouma dir, ti ena enn invitasion, me pou enn rezon X, mo pa'nn ale. Me mo'nn fer enn emision lor Agalega kan mo ti dan Radio One, e san al Agalega, me nou'nn koz de problem e nou kone ki kalite problem ena, nou kone ki kalite manti sertin dimoun pe koze, nou kone ki ena bann kloz dan lakor ant Lil Moris, Larepiblik de Moris e Lind, e nou kone ki bann Indien, an zeneral, seki nou'nn trouve dan lapres, zot pa kont disclose, met, rann piblik lakloz ou le dispozision de set akor, ki ankor sekre. Nou pa kone, nou. Nou pa kone ki ena ladan. E demin, ekout, nou kapav tann dir ki inn vini pran enn bout par isi, demin ou tann dir inn pran enn bout dan Terre Rouge, dan Riche Terre, nou pa kone. Bizin rann piblik lakor. Bizin gete eski ena bann instalasion militer dan Agalega e ke le gouvernman ki pou vini prosennman, ki li lopozision ou ki le gouvernman aktiel, me rann piblik, nou get enn kou ki pe arive. Nou ena enn lapel. Alo? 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 Alo, wi? Wi, Bhai Habib, bonzour. Bonzour. E mo felisit ou pou program e ou radio, right, ki nou pe gagn liberte d'expression. Allez-y. Right. Mo vinn lor mo pwin. Bhai Habib, mo extra fier, mo finn ne lor later Moris, mo enn Morisien de nesans. Me mo sagrin zordi kot mo pei pe ale. Right? Dezieman, Bhai Habib, ti ena enn slogan ki zot ti tire, mo krwar an 2014, si mo pa pe fer erer, 24/7 delo. Zordi, zot pa'nn kapav fer li, zot fer li, me ena minis pe travay 24/7. Lazourne, li pe sign EIA, tanto li pe sign dokiman noter. Zot oubliye nou rezervwar Mare aux Vacoas ki distribie nou delo. Right? Zordi, zot pe get zis zot rezervwar pou zot konsomasion personel. Si ou ena enn kontak dan lesid, Beau Vallon, right? Lor ronpwin Beau Vallon, kan ou pe al Mahebourg, tou le 15 zour mo fer sa larout la, Bhai Habib, ou ena enn fwit delo, right? Ena enn fwit delo, ki mo pa kone depi konbien tan sa existe. Si ou ena enn kontak, ou kapav konfirm sa. Mo krwar bien ki ena bann Wastewater Management, Wastewater Authority, CWA, zot bann ofis fer sa larout la toulezour. Ki mo krwar kan zot ariv laba, zot pa trouve, swa zot vinn aveg. Sa enn. Deziem, taler la mo'nn ekout kelkenn ki finn intervenir o nivo Air Mauritius. Se vre. Mwa, mo'nn konn Air Mauritius depi ki, ena boukou pa pou kone, kan Air Mauritius ti ena so avion ki ti apel Twin Otter. Li ti pe fer Maurice Rodrigues, mo krwar, de fwa ou trwa fwa par semenn. Enn avion de 18 plas. Right? Dousman, dousman, Air Mauritius inn grandi, inn gagn ATR 42, ATR 78, Boeing, Airbus. Right? Ti enn fierte. Me zordi, kan nou pe get Air Mauritius degringole, kan avion pe vande an tout pies, li fer sagrin. Parski mwa, mo ti pe okip enn pos ase inportan a laeropor, right, pandan dezane. Mo finn get sa konpagni la, kouma inn fleri, enn sel kout inn sek. Mo demann, ou kone, zordi zour, kouma taler la, mo krwar oumem ou dir medikaman. Ou kone enn Panadol, mwa mo konn enn Panadol tou dernieman ti pe vann 2 roupi. Zordi, enn Panadol inn vinn 5 roupi. Enn laponp Ventoline, kot la liver ena boukou dimoun ki ena problem bron, zot servi sa. Sa laponp la ti pe vann tou dernieman, mo krwar li ti anba 100 ouswa 110 roupi. Zordi sa laponp la inn vinn 140 roupi. Enn nesesite sa. Right? Mo demann mwa, eski nou Morisien, nou pe pran kont kot nou pe ale? Kot sa bann dirizan la pe amenn nou pei, kot pe amenn lavenir nou zanfan? Li sagrinan, kouma mo dir taler la, mo fier mo ne Morisien, mo sagrin kot mo pei pe ale, pe koule. Me bann Morisien, Morisienn, mo fer enn lapel ar zot, get bien. Si nou kontign dan sa direksion la, nou pou koule e pa pou ena resorti. Mersi, Bhai Habib. Mersi, mersi boukou. Efektivman, fer sagrin. E mwa, mo gagn boukou dimoun ki koz ar mwa, bann dimoun ki sorti dan bann klas defavorize, bann dimoun ki sorti dan bann fami a feb reveni, e pe inport, ou donn li enn ti 1000 roupi isi, ou donn li 200 roupi laba, ou donn li 300 roupi laba, se enn exersis de kontabilite. Se pa enn exersis ekonomik. Ou pa pe reponn a bann koz de la sitiasion difisil dan lekel nou pe viv. E ou koumadir, ou pe donn enn paliatif, ou pa pe amenn lasolision. Se tris, mo konpran ou, e mo osi, mo parey kouma ou, mo osi, mo enn Morisien, mo osi, mo enn patriot, me mo patriotism, mo pa gagn li dan enn sertifika ki deserne par Sun Trust ou ayer. Mo enn Morisien, mo kontan mo pei, pa neseserman ve dir ki mo bizin kontan le gouvernman, quel qu'il soit. Quel qu'il soit, ninport kisannla ki o pouvwar, si zot pa fer seki bizin fer e zot fer seki pa bizin fer, nou, lapres, se nou devwar, se enn obligasion, se enn, kouma nou dir, nou bizin kapav tir lasonet dalarm e nou fer kone ki pe pase. Nou ena enn dernie lapel, kouma bann la dir mwa, e le dernie lapel pou zordi. Alo? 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 Be, li pe zwe ar nou sa, misie la. Ah wi, madam la. E nou ena enn lapel la, ouswa nou? Alo, mo krwar li pe badine. Be, nou, si nou badine enn ti kou, be, nou, li la mem. Alo? Alo? Non, be, badine, be, badine. Pa grav ki nou ki antour, e tou sa dimoun la inn apele san problem, e pa grav, e mo profite pou dir a tou le Morisien de foi mizilmann, tou le Morisien de foi islamik, ki pe selebre demin la Eid ul-Adha, setadir seki nou apel le sakrifis d'Abraham, e nou dir zot, tout le aktivite, tou le ritiel, tout le seremoni ki lie avek set fet, nou fer enn demars, nou fer li dan le respe de lanvironnman, dan le respe de la salibrite piblik, e nou, pou termine, mo dir zot, e get bien, se enn sakrifis, e zot bizin kapav ena enn konportman de enn sitwayin dign de se nom, e nou bizin pans a nou lanvironnman imedia, nou bizin pans a la proprete, a la salibrite, e nou pa kontribie pou gat nou lanvironnman oubien nou zet bann res kot gagne, nou pa kas latet. Fode pa, ladisiplinn, li tre inportan, e Die limem, li kontan bann dimoun ki disipline. Sur ce, nou pou terminn nou lemision, me larezi dir mwa, li'nn gard enn sega pou nou, e si nou pa pas li, li pran koler, le zenn om. Alor, nou ekout enn sanson de Jean-Claude Gaspard. An plin sant de lavil, ti ena plizier marsan anbilan. Flag zot marsandiz an santan. Konkirans la osi, ti ena plizier ki ti sant foutan. Ena kras poz an plas nek ki pare. Se brize pegn Moris, le deba vinn ti fini. Isi lemision pe komanse. Ena vay bisiklet, lame lor lamrazwar. Pare konsi akoz se mase. Ena bwat kondane ler a boul naftalinn. Isi mem so bebe komanse. Pou pran laso soulie, zagraf pou soutien-gorz. Rapid kouma zekler, tou zot lartik zot ti defalke. Enn sel foto trankil, bel transformasion. Fakter an iniform, vini de lwin zot krwar lapolis. Seki fer zot sove dan tou direksion. Zegwi zepeng Moris, le deba vinn difou. Isi mem so bebe komanse. Ena valv bisiklet, lamel ar lam razwar. Ena bwat kondane, ler a boul naftalinn. Isi mem so bebe komanse. Pou pran laso soulie, zagraf pou soutien-gorz. An plin sant de lavil, ti ena plizier marsan anbilan. Voilà, e bel sega, tre bo sega de Jean-Claude Gaspard. E avek sa, nou dir ou bon dimans, piske nou ena ankor lamwatie zourne pou ale, non, la nou ankor 2 er. Donk, nou kapav ale ziska 8 er, 9 er, 10 er diswar. E demin, lindi, se enn zour de konze pou le Morisien de fwa islamik ki pe selebre Eid ul-Adha. E nou dir azot, biensir, enn tre bonn fet, e dan la piete, dan la refleksion, dan le partaz e dan la konpasion, setadir le grann valer iniversel ki tout le relizion, ikonpri lislam, prone. Donk, vwala, bonn kontiniasion e nou rezwenn dimans prosin pou enn lot lemision Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. Ena valv bisiklet, lamel ar lam razwar. Ena bwat kondane, ler a boul naftalinn. Isi mem so bebe komanse. Pou pran laso soulie, zagraf pou soutien-gorz. Zegwi zepeng Moris, le deba vinn difou. Isi mem so bebe komanse. Ena valv bisiklet, lamel ar lam razwar. Ena bwat kondane, ler a boul naftalinn. Isi mem so bebe komanse. Pou pran laso soulie, zagraf pou soutien-gorz. Zegwi zepeng Moris, le deba vinn difou. Isi mem so bebe komanse. Ena valv bisiklet, lamel ar lam razwar. Ena bwat kondane, ler a boul naftalinn. Isi mem so bebe komanse. Pou pran laso soulie, zagraf pou soutien-gorz. Zegwi zepeng Moris, le deba vinn difou. Isi mem so bebe komanse. Ena valv bisiklet, lamel ar lam razwar. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world.